Helo a chroeso Rodney Parade ar gyfer ein gêm fyw ola yn hymor arferol Super Rygbi Cymru. Ar ôl I Gasnewydd gipio'r darian her yng Nghlynebwy, mae yn y fantol heno. Am y tro cynta, mae bob un tlws yn perthyn I un tîm. Casnewydd sy'n fuddigol y mlwyddyn cynta Super Rygbi Cymru. Pencampwyr, cwpan Super Rygbi Cymru yw Casnewydd. Pencampwyr y gyngrair, y cwpan a y darian her. Ydych chi'n barod? Ellis Lewis am y llinell gais. Fuddigoliaeth gofiadwy i'r tîm cartre. A dyma sut mae pethau'n edrych. Wythnos diwetha welon ni Pontypool yn ennill ei gêm gynta ers canol mis Hydref yn erbyn Llanymddyfri, ond maen nhw dal ar waelod y tabl. Bydd Pen-y-bont ag Aberafan yn ymuno â Pŵle yn y rownd ail gyfle. Mae'n dyn rhwng y Rygbi Gogledd Cymru a Cwins Caerfyrddin ar gyfer y lle awtomatig ola yn y rowndiau terfynol. Cofiwch bydd y pedwar ucha yn chwarae gemau go gynderfynol adre a bydde buddugoliaeth dros Abertawe yn ddigon I Lynebwy orffen ar frig y tabl. Felly llwyth dal yn y fantol yn Super Rygbi Cymru. Croeso mawr I Rodney Parade, lle mae Casnewydd wedi dewis cynnal ei gêm heno a lle mae'r tlysau'r cwpanau I gyd yn cael eu cadw ni yn colli un cwpan. O, dyna ni. Amser da. O'n I jyst yn mynd I weid, mae'n heilog ond yn wyntog ma, ond oedd ddim eisiau fi, os chi'n gallu gweld hwnna, chi'n. Ond Gareth, dyma lle I fod, ynddi, o syried bod y dreigiau newydd cyrraedd cwarteri Ewrop am y tro cyntaf mewn 6 mlynedd. Amser da I fod yn chwaraewr neu yn gefnogwr yng Ngwent. O'n I lle positif iawn, y trysau yma, mae Casnewydd yn casglu ond hefyd y dreigiau'n ffantastig ar y penwthnos a yn gyffroes iawn I nhw fe mas I Zebren ar y penwthnos I trio fynd yn bellach to. A mae'n amser gyffroes iawn yn Super Rygbi Cymru hefyd. O syried be ni newydd weld, mae unrhyw un ar ei diwrnod yn gallu curo unrhyw un. Na, mae'n iawn, cer amdani a tefo'r cwestiwn. Mae'n agored iawn. Yna beth sy'n gret I gweld yr agwedd gystadleuol a mae'n dod I cyfnod y tymor le mae pobl wedi bod yn adeiladu'n wahanol trwy gydol y tymor yn datblygu chwaraewyr, datblygu unedau. Felly mae momentum yn wario rhan mowr yn mewn i'r play-offs yma a chi'n gweld agweddau o tîmoedd yn dyngos na dros y mis diwetha. Ac am ffordd I orffen y tymor arferol, y darian her sy'n nawr mwy fel pwys papur, paperweight I fi, yn y fantol heno yng Ngwent, Sioned. Odi, fi'n siŵr bydd Pontypool yn dwlu gael ei ddwylo nhw ar y tarian yn mwy na tilon falle, ond mae fe'n gêm gyffroes hyn, ond mae fe'n darbu Gwent, mae fe'n mynd I fod yn gêm hynod o corfforol. O'n i'n gwylio Pontypool yn cynnesu fyny tu ôl I ni, mae'r balchder yn peth gryf I nhw fyd, mae nhw'n mynd I dod, mae bod falle bod safle yn y tabl ddim yn y fantol iddyn nhw yn ôl canlyniau'r gêm hyn, ond bydd nhw bennant moyn y tarian a bydd nhw moyn y fuddigoliaeth yn y darbu. I roi tymor nhw yn I chi desyn, fe gollon nhw 11 gêm o'r bron sy'n record, cystal a record yn y gyngred yma, ond wedyn gero nhw Llanymddyfri, felly momentum, mae reswm ni'n defnyddio'r gair momentum yn y gamp. Odi, yn sicr, a rhan mowr o'r gyngred yw datblygu a maen nhw wedi gweithio gyda criw ifanc dros y flwyddyn hefyd a mae boes fwy profiadol wedi dod nôl mewn i'r garfan ar dros yr wythnosau diwetha. Felly mae hwnna gyd yn cyfuno a gobeithio gweld nhw'n cymryd hwnna ymlaen mewn i'r cyfnod diwetha yma o'r gyngred. Ac I Gasnewydd, colliodd I hanes nhw wythnos diwetha, colled siomedig yn erbyn Caerdydd, ond 6 fuddugoliaeth yn olynol cyn hynny. Tîm I wylio yn y rowndiau terfynol? Yn bendant. Maen nhw'n tîm sydd wedi cryfhau wrth i'r tymor mynd yn flaen. Fe gath nhw dechrau ar weddol sigledig, nhw'n colli gemau, ond maen nhw wir wedi ffeindio'u trad nhw nawr fel tîm. Fi teimlo oedd y colled wythnos diwetha, bydden nhw'n hynod siomedig David, oedd y sgôr ddim rili'n adlewyrchu perfformiad nhw, mae nhw yn tîm gryf, mae dyfnder gyda nhw a mae chwaraewyr rili medrus a rili cyffroes ar y tîm nhw fyd, felly edrych mlaen I gweld nhw. Gadewch I ni edrych ar eu tîm nhw mewn mwy o fynylder hyn o ma. Dim ond 3 newid i'r tîm na ddechrau'r golled yn erbyn Caerdydd o tiau diwetha, a mae 3 o chwaraewyr y dreigiau hefyd yn dechrau. Mae cyn-gapten dan ugain Cymru Harry Ackerman yn dechrau eto wythnos yma, 6 gyn gyngrair Super Rygbi Cymru. Mae partneriaeth yn y canol gyda Joe Westwood yn parhau. Mae wedi chwarae 8 gwaith i'r rhanbarth y tymor yma. A mae'r prop Rodney Jones yn dechrau ail gêm yn olynol ar ôl cyfnod hir allan gyda ganeb.
24 cap dros Gymru i'r dyn o Fachynlleth. A ni'n mynd i glywed nawr gan hyfforddwr y tîm cartre Tai Morris sy'n gyda'r sylwebydd yn yr iaith Saesneg, Dave Rogers. Thank you very much, Lauren. It is cold in the shade. Right, we're going to talk about tonight, I promise, but we've got to talk about last week first. One of the games of the season. I loved it, probably a little bit more than you did. So how has the week been off the back of that absolute barnstormer? Yeah, it's been quite positive. Credit to Cardiff. You know, we knew it was going to be a tough game, particularly at Cardiff, and their backline looked so clinical and fast. But yeah, look, I'm pleased with the efforts. It was just two good teams, and unfortunately we didn't get the W. Well, look, we're looking forward to the playoffs now. We've got to get tonight out of the way, but you won it from third last year. You're currently in third. Dare you dream? Are you looking that forward into the future? Look, our ambitions were to be in the top four for a home. We think we've secured that now already, so we take one game at a time, and as you've seen with the results lately, Pontypool beating Llandovery and Swansea hitting a bit of form, RGC hitting a bit of form, I think it can go anyway. Proper coach's answer that was, one game at a time. Look, what you're all about here, what the league is all about, is youth and the future and brilliant players. You've got a couple of very exciting young boys in the centres today. What do you like about them, and what are they going to bring to your team today and for the rest of the season? Well, to start with, you know, physically, they're very big lads, strong for their age. They bring a lot of experience in this group. You know, they lead us, even though they're youngsters. So that's fabulous to have other players building off that, and not just them. Young Brogan, young Noah as well, 17, 18-year-olds. So yeah, it is right what the league's doing at the moment. Thank you very much for your time. Good luck tonight. Do some coaching. Thank you. Right, wel, o'r olwyr at y blaenwyr de, Rodri Jones, 54 munud gath wythnos diwetha. Gret gweld e nôl ar y lefel yma. Ydy, ffantastig i weld e nôl ar y ca, a cymryd mantes o'r SRC fel hyn. Ni'n sôn lot am y chwaraewyr ifanc ni'n gweld yn y tîmoedd yma sy'n bwysig i datblygu, ond mae mynd yn erbyn rhywun fel Rodri a'r profiadau sydd da fe yn genedlaethol a dros y degawd a fwy diwetha yn ffantastig. Ffantastig iddo fe, ond ffantastig i'r cyngrau a i'r chwaraewyr ifanc sydd yn datblygu hefyd. Ie, Dylan Lewis yn gweud mai buwch yw ei llusau nhw. Sa'n gwybod beth yw'r cefndir fyna. Ti'n edrych fel bod ti yn gwybod. Good farmwr. So, yeah. Top class. Top class. Right, okay. Dwi'n disgwyl y cwestiwn. At yr olwyr de, achos geithon nhw ddim yn fuddugoliaeth, ond nhw'n wyryglus iawn. Do, ie, oedd da beth o'n i'n mwynhau gwylio ar Casnewydd wrth diwetha. Maen nhw'n datblygu fod y tîm cyflawn. Mae'r blaenwyr a olwyr i gyd yn cyfuno gyda'i gilydd. Fyna ni'n gweld Hunter Ward yn sgori Caesar, rhedeg ongl a'r llinell perffaith. A fan hyn, just dala'r pas, rhoi pwysau pas yn gywir fyna i'r asgellwr rhedeg mewn. Felly, maen nhw yn tîm llawn medrusrwydd a mae cyfradd gwaith nhw hefyd fel blaenwyr a olwyr yn arbennig. Mae fe'n uchel iawn. Right, at yr ymwelwyr nawr se, ac i dîm Pontypool, 3 draig yn dechrau iddyn nhw i gyd yn y rheng flan. Dylan Callagher Griffiths wedi chwarae 15 gêm ranbarthol yn ei amser, 22 mlwydd oed, cyfle iddo fe barhau ddysgu ei grefft yn Super Rygbi Cymru. Sam Scarff yn wyneb cyfarwydd iawn yn yr ardal yma, 66 gêm mae fe wedi chwarae i Pontypool i'r dyn o Benallta, a Luke Yendel wedi bod yn Llundain ar fenthyg i'r Harlequins yn ôl gyda'r dreigiau erbyn hyn. Ie, i feddwl 66 gêm i Sam Scarff, 22 mlwydd oed. Ni'n sôn lot yn dyn am rheng flaen hanesyddol Pontypool, 3 wyneb ifanc heno. Safle unigryw ar y cae, pa mor bwysig yw bod nhw'n cael nifer uchel o gemau ar y lefel yma? Ydy, mae'n bwysig i nhw cyfarwyddo. Sam fel esiampl yn dod o reng ôl a felly'n cael lot o amser i datblygu yna fel bachwr, ond hefyd fel uned. Mae fe'n posisiwn mor anodd yn arwen y sgrym na a real roi sylfaen cadarn i'r tîm i launcho gêm nhw wrtho. Felly mae gweld rhywun fel Luke Yendel nawr wedi cael y profiad lan yn Harlequins dros y mis neu ddoi diwetha. Mae fe'n 50. Mae hwn yn cyfnod nawr i fe arwen y reng flan, a mae hwnna'n rhan o datblygiad fe. A mynd lan erbyn rhywun fel Rodri Jones yn rhan o'na, ffantastig i Luke, a bach o bwysau yno fe. Ond hefyd i nhw fel uned nawr i ddatblygu a sefydlu yna mewn gemau sy'n a pwysau yno fe. Mae gêm darbi fel hyn yn anodd iawn, a maen nhw moyn sefydlu yna fel uned a fel unigolion.
Nawn ni edrych ar y rheng ôl a Mike Herbert, yr wythwr yn benodol. Dath e'n ôl am y tro cyntaf yn svetha ar ôl cyfnod hir mas wedi ynafu, a oedd e'n amlwg wedi creu argraff. Di argraff amlwg. Mae fe'n angor i'r clwb yn i'r tîm hyn. Mae fe'n captain y clwb. A to fe ti sôn, dath e'n ôl i'w gêm gyntaf beth o swytha yn emyn llan ymddyfru o'r cyfnod allan. A sa'n credu bod e'n unrhyw cyd-ddigwyddiad bod nhw'n yllon o'r gêm na. Mae da fe record positif iawn. 5 gêm mae fe wedi ware. Mae Pontypool di ennill 3 ohonyn nhw. Ac wrth gwrs, dyw e ddim yn ennill ei le mewn tîm y tymor blwyddyn diwetha heb ei allu. Felly bydd Mike Herbert yn bendant yn un i Casnewydd i cadw golwg arno heno. Reit, mae Rhys William hefyd yn rhan o'n tîm ni heno, a mae fe gyda cwmni mas ar y cae. Ellis Lewis mewn o'r Pontypool yn cadw cwmni fi. Ellis, ti di chwarae ar y maes iconic yma o'r blaen Rodney Parade? Na, ddim eto, profiad cyntaf ar Rodney Parade. Ond ti di cael profiad yn Super Rygbi Cymru da Abertawe. Ti bellach nawr lan yn Pontypool ar dopiau'r cwm, Darllediad Gwent heno. Sio mae byddach yn mynd? Mae popeth yn mynd yn dda. Ni wedi cael enilliad dda wythnos diwethaf a hopefully heno. A ti di chwarae Gymru dan ugen, ti di chwarae mewn pencampwriaethau byd. Be ti moyn cael mas o Super Rygbi Cymru? Ti'n gobeithio cael cytundeb proffesiynol? Wel, hwnna'n y dream, really, and just chwarae be fi gallu a cael profiad gwell ni'n gallu, really. 2 fewnwr mynd o ysgol gyfyn Ystlefera. Yn y gwynt yma, chi'n mynd i gico lot enno? Wel, edrych fel mae'n mynd, really, a wedyn, os mae gwynt yn dda, wel, kick on dda, really. Pob lwc enno. Diolch. Laura, nôl at y ti. Diolch Rhys, fod Craig Evans y ffordd o'r arolwyr sy'n cadw cwmni fi, gan bod Tom Hancock yn brysur gyda tîm Dan Ddeunaw Cymru. Fydd e ar y ffôn, Craig? Fi'n siŵr bydd clic rhywle. Bydd VPN yn cael ei wneud rhywle, siwr. Wel noswaith dda i ti, Tom, os ti'n gwylio. Ond at y gêm hyn o de, ni di sôn fel tîm lot am y fuddugoliaeth wythnos diwetha yn erbyn llan ymddyfru. Mae wedi dod ar yr amser cywir, ydw e, os ydy bod chi'n mynd mewn i'r gêm ail gyfle? Yn edrych yn ei ffoni. Mae'n peth dda, oedd just yn falch i gael perfformiad i fod yn hollol onest. Mae wedi bod yn anodd codi'r boes yn aml blwyddyn hyn gyda rhai o'r perfformiadau, ond just bach o teimlad sy'n ddim rhy dda yna, ond mi ddi llan ddifri gadre, oedd yna'n hwb fawr i ni a just disgwyl mlaen i heno. Sio mae'n meddylfryd, fe mewn i cyfnod ma'r tymor fel y play-offs, a chi dal cyfle da chi fynd mor bell a chi'n gallu. Tymor caled, chi wedi datblygu lot, a chi wedi datblygu unedau, chi wedi datblygu unigolion. Sio mae'n meddylfryd am mewn i'r gemau yma nawr, Craig? Mae wedi bod yn anodd, ond y meddylfryd yw just yn mas o mwynhau, mwyn o dim byd. So, yn hollol onest, dim byd dyn ni golli nawr. Fel Scott yn sôn yn y changing room just nawr, mae just cup final pob wythnos bron o bod. A na fel ni'n edrych arno fe, yw dim twli ffwrdd, ond just mynd i mwynhau, chwarae rygbi da, a gen i weld beth sy'n dod mas. Craig, pob lwc heno, a pob lwc dros wythnosau nesaf. Diolch yn fawr i ti. Dyma ni gêm ola y tymor arferol wedi cyrraedd yn barod, felly mae'n amser ymuno a'n tîm y sylwebu ar gyfer hon. English language commentary is available with Dave Rogers and Gareth Williams, Rhys William a Sioned Harris sy'n gyda chi yn y Gymraeg. Noswaith a noson hyfryd hefyd, rownd olaf cyngrair Super Rygbi Cymru, dal digon yn y fantol wrth i Gasnewydd groesawu Pontypool i Rodney Parade heno, Darllediad Gwent ar un o feisydd iconic Cymru. Pip ar y tîm Casnewydd yn neud 3 newid a 2 newid safle ers y golled yn erbyn Caerdydd nos Iau diwetha. 1 yn y pacwyd, Langley yn dechrau yn safle'r bachwr a mae 9fed tro y tymor yma, 7 cais yn barod. Rodri Jones, y prop ryngwladol, yn dechrau eto yn profi ffitrodd ar ôl anaf hir dymor. Haneri newydd, Lucas Welsh a Harrison James yn cael cyfle i ddechrau ar ôl cyfuno o'r fainc yn rown 17. Carwyn Penny yn safle'r cefnwr yn gweld Morgan Williams nôl ar yr asgell. Ben Roach yn arwain Casnewydd. Pontypool yn neud 4 newid ers ennill am y tro cyntaf mewn 11 gêm wrth guro'r Porthmyn llan ymddyfru. Enwer ambarthol yn ymddangos yn y pac. Luke Yendl o'r dreigiau mewn lliwiau pwler am y tro cyntaf y tymor yma. Joe Davis nôl yn yr ail reng, di chwarae 1,305 o funudau, y mwyaf o'r garfan. Captain y clwb, yr allweddol, Mike Herbert yn dechrau yn safle'r wythwr. Pwler yn lico ennill pan mae'r gŵr yma yn ffit. Ellis Davis, o gŵr o Gasgwent, yw'r newid olaf. A bydd Joel Mahoney a Marcus Jones yn gobeithio creu lle i'r cefnwr ifanc.
Gweud bod hi'n noson hyfryd. Mae braidd yn wyntog ar Rodney Parade. A mae'r haul yna yn mynd i ddiflannu yn sydyn. Siargor Llewyn. A mi fydd hi'n oeri. Casnewydd mas ar ei Rodney Parade yn gyntaf. Mae'n sicrhau i lle nhw yn drydydd yn y gyngrair. Lle nhw yn y 4 uchaf. Yn saff yn barod. Lot o sŵn, lot o gefnogwyr. Pontypool lawr yng Nghasnewydd. Di wneud y trip lawr i'r ddinas. Y darian her yn nwylo y tîm cartref Casnewydd ar ôl i nhw giro Glenebwy rhyw 2 wythnos yn ôl. A bydde buddigoliaeth yn hoelio i lle nhw yn drydydd. Pŵla yn gadw'r momentum i fynd ar ôl curo allan ymddyfru y Sadwrn diwetha. Ben Whitehouse dyn ni yn y canol. Gret i weld dyfarwyr profiadol fel y gŵr yna yn y canol. Gwaelod y domen a'r gemau ail gyfle yw tynged Pontypool. Ond y darian her fydd ei targed heno yn erbyn Casnewydd. Harrison James ar gic gyntaf. Johan Duggan yn casglu. Go back, go back. Yeah, he's back. Dim rhif ar ei gefnau, ond Mikey Herbert yw hwnna, y captain. A reit o'r eiliadau cyntaf yn dangos pwy mae'r beryglus mae fe'n gallu bod. Marcus Jones, un arall peryglus yn olwyr Pontypool. Now you're off your feet now. You were fine initially. Tackle. Edrych am well safle fan hyn. Yendl yn cario. Meek codi'r gic. Mae'r gwynt y tu ôl i Gasnewydd. Penny. Oh. Casglu'r bêl a Sam Scarf. A dacl reit ar i'r bêl. Oedd hi ddim yn uchel. Welsh yn dod o hyd i Oli Drake. Nôl yn y boced. Mae Harrison James. Mae'n gic dda. O, dim quite y 50-22. Just i fas y 2 ar hugen bydden ni'n gweud. Sioned Harris wrth yn ochr i. Tipyn o dacl. Oh. Tell Rob. O, lle nhw'n dysgu dim byd llai ni ti mewn Derby Gwent. Bydd yna digon o gwrthdrawiadau corfforol nerthol fel yna i gael un o'ma. Ond fel ti'n dweud, mae'r gwynt tu ôl i Casnewydd a hanner cyntaf yma. Felly bydd rhaid i Pontypool fod yn wyliadwrus a fod yn crefftus iawn gyda'r ffordd maen nhw'n ei gicio. Good. On ball. Dim problem ar lain yna. Inside 5. Out. 4 out. 4 out! Neud metre. Mae Pac Pooler yn neud. Back. Mae'r ca, mae'r maes yn edrych yn hyfryd yno. Ellis Lewis yn cario. Rhaid bod yn fewnwr bywiog yn tepo i glistau fel an. Mae wedi gwneud rhyw 40 metr. Nath e groesi am gais yn erbyn llan ymddyfru. A mae wedi gwneud fwy na, mae wedi gwneud rhyw 50 metr. O, mae nhw wedi colli'r bêl yn gyfreithlon neu'n anghyfreithlon? Knock on, your ball. 4 played the ball off his feet. Was that a maul? Sorry? Was that a maul? He knocked the ball on. Oh, sorry. Yeah. I did Mae hwnna'n chwarae wirthiol fyna gan Ellis Lewis. Dim hawl o fe gwbl neu'r y metre yna. Dwi'n gweld fyna bod e'n mynd o dan Hunter Ward. Rhywun sydd ddim fel arfer yn golli ei daclau. Ond dim neb o Casnewydd yn gallu cael gafel ynddo fe. Ond fe gath e'r llwyfan i gallu gwneud hwnna trwy sgarmes, trwy llinell. Pontypool oedd hwnna'n hynod o ffeithiol wythnos diwetha yn ebyn llan ymddyfru. Felly mae'n amlwg maen nhw'n mynd nôl i'r un arf bwerus hyn o mato. Mae'r baneri'n yn uchel, ond mae'r gwynt tu ôl i Gasnewydd. Bind! Y shot tu ar gorllewin le bydd yr hael yna yn diflannu. A mae rai fi weid, fe'n edrych mlaen ac os yw'n ffili gweld dim yn y pwynt sylwebu. Advantage. Knock forward there, advantage. No advantage, sorry. Forward, tight head, loose head, lost shape. Dyna'r eglur had o Ben Whitehouse. 2, just in case it doesn't go. Dylan Kelleher Griffiths yn colli siap. Ildio'r drosedd.
Ar y pen draw oedd hi. Ydych yn ddigon solid. Wel, ie, Sam Scarff dath lan. Dylan Keller Griffiths yn gwisgo, dwi'n meddwl, 17 sy'n ar ei gefnau. Ond yng nghanol Cai. Ackerman. Ni wedi gweld lot o'r chwaraewyr yma'n perfformio i dîm Danigen Cymru dros y blynydde. Yn y gic na gan Harrison James yn cael ei tharo lawr nôl, mae wedi mynd. Honna di mynd mlaen. Mantes yw i Pŵle. Yendl yn cario. Lewis di gweld rhywbeth lawr yr ochr dywyll. Sam Scarff. Mae wedi bod yn gorfforol yn y 5 munud gyntaf yma. Still your advantage. Hughes. Sean, dyna beth sy'n gret am Super Rygbi Cymru. Mae rwy'n dyn ni yn drydydd, mae Pŵler ar waelod y tabl, ond ti'n edrych ar y gêm yn awr yn y 5 munud cyntaf, sy'n gwaniaeth rhwng y tîmoedd. Na, lle ti'n gwaniaeth i'r ddoi dîm o gwbl, ond wrth gwrs fel ti'n dweud, dyna beth sy'n dda beth i'r SRC, ond hefyd, dyna beth sy'n dda beth i darbys lleol na fe, fel nes i sôn y darbi Gwent yma. Dyw'r safle ar y tabl ddim yn golygu dim byd i'r ddoi hyn o ma. A mae'r ddoi dîm hefyd yn edrych i ware'r be, fel ni'n gweld fan hyn i redeg i. Mae'n mynd i aros lan y bach yn y gwyn. Carwyn Penny, yn safle'r maswr yn erbyn Caerdydd, yn dangos i sgilio, hwnna'n di mynd mlaen o Westwood. Sgrymu Pontypool fydd hi. Mae'n eich clywed y cefnogaeth sydd ma i Pontypool yno. Ie, maen nhw gyd yn yr eisteddle o dan ein camerau ni wrth gwrs. Yeah, Pontypool, Ball's ever. Wastad yn swnllid ym Pontypool. Neu os yw'n bod yn gywir ym Pontypool. Yeah, I'll set on the leeway. Okay, boys, let's go. Dan Hill yn gwisgo 6. Crouch! Trosedd yn erbyn Dylan Keller Griffiths ar y pen rhydd i Pŵle yn y sgrym gynta. Cadw i siap. Pwysau'n dod o ochr Rodney Jones, a pwy ffordd mae'r law yn mynd. Rodney Jones yn gwybod ni yn syth cyn bod e'n mynd i'r llawr ddwrnau lan y ddathlu. A mi hwnna'n brwydr diddorol heno, mi dde. Rhwng Rodney Jones a Luke Yendl, ddoi nhw'n brop profiadol. O'n i just yn weld fan hyn, Rodney Jones y dal a'i siap yn grif, yn gyrru trwyddo Luke Yendl fyna. Pŵer a profiad gan y gŵr yna o'r canolbarth, Rodney Jones. I couldn't hear you. Y fiwch. Yeah, one out here. Lain lan. Stay back. Bradbury ar Darllediad. Langley ar bel nôl ar gwt y sgarmes yma. Welsh yn ddwylo ar y bel. Still going. Dal yn mynd mlaen. Cael creu lle. Llwyddo wneud hynny. Mas yn llydan i Shea Foster Smith. Casnewydd yn dangos bod mae'r berlyglis maen nhw ar y tu fas. A Morgan Williams yw'r gŵr a dim rhif ar ei gefn. Rodney Jones, gŵr nath ennill y gic gost nawr yn cario. Bradbury unwaith eto. No, you're part. You were part of the original ruck, you can't then play the 9. Yr eglurhad kick gosb yn erbyn Callum Davis. Davies. You were part of the original counter ruck, you can't then play the 9, you've got to get back on side. Mae Ben Whitehouse yn gret am egluro pethach, mae'n gwybod y reole. Option. A mae fe'n egluro nhw'n glir i'r chwaraewyr. Time off, boys. O'n i'n bendant, na un beth geidi gyda Ben Whitehouse, mae yw'r cyfathrebu glir yna. Casnewydd ei hynod o dda fan hyn. Just yr un bas na'r ffi crediad gan Hunter Ward yn denu mewn 3 amddiffyn o'r Pontypool. Morgan Williams wedyn gyda'i drad yn rhoi'r bas fflat. Fan ni'n gweld fan hyn, just tynnu fe nôl fan'na. 2 linell ymwysodol, welson ni hwnna hefyd yn erbyn Caerdydd. Yeah, time is off, yeah. O'n i beth mae'n rhaid i Pontypool bod yn ofalus, so o'n i wedi gweld falle fe tamau bach na. Mae'n ildio cwpl o ciciau cosb. Falle ni am y sy'n syliedig ar y mosiwn, jyst treial mynd am y pel na falle sydd ddim cweit yna. Treal gorfodi pethau ddigwydd yn rhy gynnar yn y gêm. Sorry.
A newid cynnar iawn. Brogan Leary ar y cae. Shea Foster-Smith. Just wrth i fynd lawr myna, nath e ddal can y pen glin, do fe. Crouch. Trawiad i'r pen a rai bod yn ofalus gyda'r chwaraewyr yma. Set! I noson e ar ben yn gynnar. Scrum anferth. Mantes kick Cosby wi. We can't continue to play advantage because the scrum disintegrated. There's no scrum left. I played advantage, 9 didn't use it, scrum disintegrated. I couldn't continue. Rhaid oedd chwythu lan, agos o dim scrum ar ôl. Scrum called. Mae'n clyfar fan hyn ar gan Casnewydd yn mynd am y scrum yna unwaith eto. Be maen nhw'n edrych am? Edrych am gic-gosb arall, edrych am garden felen o bosib hefyd? Ie, byddwn ni'n meddwl, os maen nhw'n cael y hyrddiad na mynd yn sgwar fel maen nhw, maen nhw'n trechu rheng mlaen Pontypool ar y foment, bydd jyst yn cadw fynd am y scrum, mynd am y gic-gosb, a hyn o'r falle os mae'n digon o fantol, mynd am y cais cosb na, fe? Ie, tîm y fforddi. Casnewydd, Kerry Jones, Chad Mutjambizi, Matt O'Brien. Crouch! Be nhw'n hapus a be maen nhw'n gweld yn y scrum yn sicr. Set! Odyn nhw'n mynd am y gic-gosb, neu odyn nhw. Mae'r law mas eto. Kick-gosb yn dod, gwerth trial rhywbeth. James, Ackerman, Troy, ac yn tirio! Try on the blind side. Cais, cyntaf y noson i Gasnewydd i'r canolor Harry Ackerman. Ond y gyd yn dod o'r pwysau oedd Caerdydd yn rhoi ar pwla ar y scrum. Casnewydd fyna jyst yn dangos pa mor bwysig yw'r safleoedd gosod yn y gwaith mae'r blaenwyr yn ei wneud i roi'r llwyfan a'r olwyr gallu ymosod. Mae rhengol Pontypool, maen nhw mewn yr scrum yn gryf, maen nhw'n methu'n deg o dod y bant digon gyflym. Just yr ongl na. Wel. Gan Casnewydd, gan Westwood. Ie, Westwood sy'n sgori, ond i'n meddwl dy Harry Ackerman oedd e. Ond mae'r cais na jyst yn dangos y nerth a cyflymder pyr sydd ganddo fe. Trwy'n ar y ffordd o'r sôn yma, mae fe'n boi ifanc, ond mae fe'n boi gryf. Yn allu gweld wrtho fe fan hyn yn unig, mae fe'n slafio'n o foi war y teg iddo fe. Harrison James. Bwrw'r postyn ar cynnig yna. 5 i ddim yw i Gasnewydd. Nid Harry Ackerman, ond Joe Westwood yn ymestyn. Mae'r ddoi nhw yn ganolwyr pwerus iawn. Yeah, it's crossed. Dyna enghraifft o'r gwynt. Callum Davies yn neud yn dda i ymateb a dennill y meddiant. Sam Scarf mewn i'w wrthwynebydd Wade Langley. Tackle made, leave. Hill yn cario troi mas o'r dacl gyntaf. Penderfynu cicio. Rhaid nhw ymosod y lain Casnewydd nawr. Yr opsiwn o'r Sioned neu oedd eisiau pŵl a gadw'r bel yn y dwylo? Wel, byddwn ni'n dweud cyfnod cyntaf mosod fyna, cadw pen y dwylo falle, cwpl o cymalau bach yn fwy. Ond wrth gwrs, maen nhw'n gwybod fyd, mae gyda nhw chwaraewr gyflym iawn yn Carrick McDonald. Just ys y tre falle cadw'r pelin ar y ca, gorfodi Casnewydd i goffa troi o ar y mas nawr. Hunter Ward, dim quite mas o'r doi ar hugen. Leave it, thank you. Slow ball anyway. Inside. James nôl yn y boced. Yeah, wingers on. Mae'r hael wedi diflannu. Llif o leadau ymlaen. Y Carrick McDonough. Y gwibiwr. Dros 400 metr fi'n credu oedd e'n ysgol. Back. Felly oedd e'n ben campwr Cymru os wy'n cofio'n iawn o dyddiau. Cyngrair ysgolion a chalegau. Ond Pŵl yn awr yn cadw'r bel yn ei dwylo. Tu ôl y llinell fantes ar hyn o bryd. Lewis, Herbert, Meek, mas yn llydan i Davies, i Duggan, yn unwaith eto. Casnewydd yn cadw i siap. Joe Davies, gynt o'r dreigiau. Popeth mae Pŵl ar yn neud ar hyn o bryd.
Nhw ddim yn gallu mynd dros y llinell fantes yna. Casnewydd yn cadw'i siap yn amddiffynol a dyn nhw'n cadw'r bel un lan. A mae'n dacl. Y bel nôl i pŵl unwaith eto. Sam Scarf yn ochr Gami. Cyn edrych am y gwrthdrawiad na unwaith eto. Meek. Mas yn gyflym o'r lain. Mae hwn i'n neud yn dda. Hill unwaith eto yn cario. Kick osb yn erbyn y Wade Langley. Gwerth trial rhywbeth. Duggan. Y lain nôl ar y tu fewn. Westwood ar dacl. Pass flat. Meek i Hill oedd hwnna. Lewis yn cyrraedd y bôn yn sydyn. Meek. Dyna fe chi moyn i'r maswr wneud. Cadw'r lain amddiffynol yn onest. Mae hwn i Ellis Davies y cefnwr. Okay, side entry from 2. We'll go back. Number 2. Trwy'r cymalau, Sioner, ond dim lot o dir yn cael ei ennill. Ie, ti'n gywir fyna. Clamau falle os maen nhw'n gorwared tymau bach rhwng y 2 metr. Beth mae angen nhw'n neud, mae rhaid nhw treol ailgylchu'r bel na'n bach yn gynt. Mae Casnewydd yn un dda iawn yn arafu pel nhw i lawr. Ydyn nhw ddim rili'n ymroi llawer mewn i ardal y dacl wrth gwneud hynny, felly mae digon hefyd â nhw ar eu trad. Pontypool yn cael ei anodd torri trwyddo nhw ar y foment. Just inside. Y gic os, oedd pengliniau Wade Langley ar y llawr cyn neud y dacl. Os ych pengliniau chi ar y llawr, chi mas o'r gêm o rygbi os chi ar y llawr. Mae rhaid i sôn am y gwynt yma. Os yw gwynt yn mynd i gadw i fynd fel ma fe, sawl pwynt ma fe werth tybed. Sim ots sut mae rhywun yn ennill y gêm yma. Ac os da darbi yng Ngwent yw i rhwng Pontypool a Casnewydd. Yn Super Rygbi Cymru am Sgarmes. Hwna ddim i'r llawr. Sam Scarf. Oedd y chwiban ddim wedi mynd. A Sam Scarf yn ymateb. Naeth pawb just oedi am eiliad bach yn meddwl bod y chwiban yn mynd i fynd. Ond dath i ddim. A bachwr Pontypool yn unioni'r sgôr. 5-1 ar Rodney Parade. O, mae hwnna'n arbennig gan Sam Scarf. A mae fi hefyd i joio hwnna. Ond mae'r hyrddi ar y sgarmes y midol yn gan Pontypool mor effeithiol. Maen nhw'n mewn i'r canol ca. Casnewydd ddim yn gwybod beth i wneud iddi. A fel ti sôn, nath pob un stopo chwarae meiliadau fyna'n gweld bod y sgarmes y midol yn dod i ben. Rhag dybio bod Ben White yn mynd i wythu chwiban e, ond na, Sam Scarf yn mwy effro yn unrhyw. Lli gweld bod neb gytre fyna ar y Casnewydd. A mae hwnna'n cais arbennig am Pontypool. Ie, cadw'r cefnogwyr yn hapus. Y gŵr yna. Un sy'n yng ngharfan y dreigiau, Sam Scarf. Dal yn ifanc, 22 mlwydd oed, di symud o'r reng ôl i'r reng flan ys cwpl o flynydde nawr. Bach mwy o brofiad gan y gŵr yma, Kieran Meek. O, methu ar trosiad. Bydde'r trosiad wedi rhoi 100 o bwyntiau yn Super Rygbi Cymru y tymor yma i fe. Ond 5-1 yw i ar Rodney Parade. Diolch i'r cais yma gan Sam Scarf. Jyst yn gweld fyna eto pawb y Casnewydd wedi switcho bant. Casnewydd yn gwybod bod nhw mewn gêm. Duggan unwaith eto yn dal yr ail ddechrau. Nes i weid ar ddechrau'r noson, tarian her yn y fantol, Casnewydd sydd â fe, fel mae'n gweithio. Wel, os chi'n curo y tîm sydd ar tarian her adre, yna chi yn mynd â fe gatre gyda chi. One trap the wrong way, fell the wrong way, didn't go away. Os dim gobeith i Pontypool godi o'r degfed saflen yna le bu nhw yn gorffen y gyngrair cyn y gemau ail gyfle. Rhyfedd bydde nhw'n ennill un o, a wedyn cael y tarian, bod nhw'n rhi cwplan yn ddegfed. O, jyst yn dangos natur y gyngred hyn yn nhw e. A fel mae wedi cael ei gynllunio. Tew, bydde fe'n rhywbeth eitha special, fi'n siŵr, os maen nhw'n ennill. Nid yn unig, Darby Gwent. A nhw hefyd ar gweilio'r tabl o'n i mynd ar tarian her hefyd oedd i wrth Casnewydd bydde hwnna jyst yn rhywbeth ychwanegol. Ie, bydd Pooler yn mynd naill na i'r Quins neu i Rygbi Gogledd Cymru. Pas yfryd fyna gan Ellis Lewis. A fe yn siarp i'r bôn unwaith eto a'r bas yn siarp hefyd.
Lot o sŵn wrth Dylan Keller, Griffiths gario. Pooler yn codi stêm. Meek, edrych am ongl. Rhaid oedd cario, Hunter Ward. Tria cael ei ddwylo ar y bel, ond y methu. A bas nôl o Davies, nôl i Keller, Griffiths. Still in. Use. 2. Arafu'r bel na lawr. Yendl. Aros i gael mewn o'r iawn. Ellis Lewis nôl yn ei safle. Hill. Sam Scarf ar ei ysgwdd e. Take a step. Meek. O honi. Dacl braidd yn uchel. O Lucas Welsh. More. A mae hwnna nawr yn sgarmes. Mae rai cael y bel mewn mas. Get out. I called them all. All your players choke tackled. Wanted them all. I called them all. One entered from the side then of them all. And 3. That's 3 penalties against Newport. Yeah. Every single Rodney one of them Jones you've yn given cael ei away. gosbi Next fyna. one, you go to the bin, Rod. Oedd wedi galw bod hi'n sgarmes, ond miwn dath e o'r ochr. Ie, rwystredig fyna gan Rodney Jones. Just yn trael arbed. Okay, I'll have a look. I didn't see it. Okay. Arbed llai y metro There's i no head dîm on ac sy'n there. bosib, ond wrth gwrs fel y Ben White yn esbonio fyna. Unwaith mae'r sgarmes yn mynd o gael ei ffurfio, ti'n methu wedyn ymuno gyda ddi o'r ochr. A ti'n fy'n edrych mlaen i gweld y Pontypool neu fan hyn. Wrth ystyried beth wnaethon nhw tro diwetha yn yr un safle. Rodney Jones gath i gosbi, a dyma i chi gyfle i Pontypool. Sam Scarf ar tafliad i'r cefn dros y 15. Yr hyrddiad yn dod. Pan law hyn yr awyr, cyfathrebu rhwng y dyfarnwr a'r dyfarnwr cynorthwyol. Ail gais i Pontypool. Pwy naeth sgori? Dwi ddim cweit yn siŵr. Pontypool. Wel, welson ni nhw'n neud yr un peth yn gwmwys wythnos diwetha, nhw yn ennill lan ymddyfru. Mae'r sgarmes yn mynd yn gymaint o arfi nhw. Ond chwarae clyfar iawn fyd gan Pontypool. Nath nhw ddim i'r blaen, ddim i'r canol. Eithon nhw'r syth i'r cefen dros gŵr diwetha Casnewydd. Achos maen nhw'n gwybod, os neb fyna yn y cefen yn barod i ildio'r hyrddiad, yn barod i amddiffyn y sgarmes. Achos maen nhw gyd yn ymroi canol a blaen y lein yn amddiffynol. A mae Pontypool yn bendant yn dysgu Casnewydd fan hyn gwersi am sgarmesu symudol arbennig gan y tîm o Gwent. A'r cais yn cael ei roi i Liam Antrobus a'r trosiad yn un llwyddiannus. Momentum yw'r gair yn Super Rygbi Cymru. A mae'r momentum heno i gyd gyda Pontypool. Nhw ar y blaen o 25 a Rodney Parade yn erbyn Casnewydd. Meek. Cic hir. Penny yn rhedeg. A'r garlam ar i'r bel. Y captain Ben Roach yn cael y cyffyrddiad cyntaf. Kyle Taylor yn cario. Casnewydd ddim cweit yn siŵr beth sydd wedi bwrw nhw. Wel, Pontypool sydd wedi. Langley. Harrison James yn llygadu rhywbeth yna. Carrick McDonough yn gofyn am y marc. Sort of in line with the keeper's area. A bydd e'n edrych am yr ystlys. Dyna yw'r cwestiwn. Mae'r awel dal yn grif yn ei wynebe. May not go. Nath e. Sort of edrych am yr ystlys. A lawr â ni ad Lauren. Diolch yn fawr, Matt O'Brien, hyfforddwr ymosod y dreigiau Dragons attack coach, stepping in, filling a role today because it's a busy time, I know, with the under-18s at the minute. Gareth Wyatt away, but Pool have made a game of this. What have you made of what you've seen so far? Yeah, big time. They've come out firing, to be fair to them. I think they're really going after the breakdown. They look like they've got a lot more intent than us at the moment. And, you know, off the back of their good win on the weekend, we expected nothing less, really. Another team who had a great win on the weekend, your team, the Dragons, out in Stade Francais. First quarter-final now in 6 years for the team.
Just reflect on what you achieved first of all before looking ahead to Zebra. Yeah, I thought it was a really good weekend. You know, a really good performance by the boys, and you know, we had 2 good away performances in South Africa, if we're honest, and we were happy with how we played, whilst we didn't quite get the results we wanted. And I think that transferred into the game on the weekend. And yeah, we scored 5 tries, I think it was, and defended really well. I thought that set piece was excellent. So yeah, hopefully that carries through into this weekend now over in Zebra. Better luck. I am going to hand back to the commentators, given your field position at the minute. Pob luck, diolch yn fawr. What I was saying is stay back 10, yeah? Ie, cyfle i raidd fan hyn. Lain yn effeithiol, Bradbury o Darllediad. Everybody stay. Wade Langley. Outside 50. Ar bel o dan y gesel chwyth yna, dyma chi'r hyrdiad nawr yn dod o Gasnewydd. Pontypool. Advantage, he's yellow card. O, dwi'n meddwl bod Carden Felen, os na gais hefyd yn mynd i ddod, mas yn llydan. Oes yn wir. Morgan Williams yn croesi, a dwi'n credu bod Mikey Herbert yn mynd i'r cell cosp hefyd. Double whammy go iawn i Pontypool. O, dyna peth dweitha bydd y Pontypool eisiau gwneud ar ôl nhw cael 10 munud mor effeithiol. No, he scored a try, so I'm happy. Maen nhw'n un gyfarwydd am osod ysgarmesu symudol na. Casnewydd yn cael y cyfle nesaf. Mikey Herbert yn gweld y Carden Felyn yn tynnu'r sgarmes i lawr o wedyn. Casnewydd gyda'r rhyddid i ware. Am y tîm Morgan. Morgan Williams wedyn yn cadw ei led. Yn sgori cais weddol syml, weddol hawdd i'r ysgellwr. Ie, dyna fe. Sgoriwr y cais, un o Cofis Dre. O gan Arfon. Eisiau dechrau hon ar y postyn dde a gadael i'r gwynt grymanu hi nôl. Just fel yna. Dwy ar gael am y ffordd i cicio unrhyw amser. Felly, ni'n gyfartal nawr yn Darby Gwent. Dyna'r drosedd. A dyma'r bas a ddod i Morgan Williams droso. Cracker o gêm wrth o'n swetha. Caerdydd yn erbyn Casnewydd, a mae'n cracker hyn o hefyd yn Arby Gwent. Casnewydd yn erbyn Pontypool, 12 pwynt yr un. Becky? When number 1 collapsed the maul there, they scored in exactly the same place. Okay. When it was collapsed here, they've had to then go and score in the corner. So it stopped that resultant maul. Negesion. Beth bydd e'n gweud? Cymryd mantes o'r 10 buned mae Pontypool. Heb i talisman nhw Mikey Herbert o bosib. Yeah, 5 they called. Pimp yn y lain i Pŵla. 1-2. You've told them 5, you've added 2 9s. Come on lads, be a bit tidier please. Yeah. Diffyg cyfathrebu mae yna. Oedd Ellis Lewis a Dan Hill yn safle'r mewnwr. Yeah, called 5 numbers, 2 9s. Cic rydd yw i. Lan mae hon yn mynd sione, ti'n meddwl? Bendant, lan i fyny, canol ca. O, rhy gormod arni. O, mae hwnna'n eistedd lan. Ellis Lewis yn neud yn arbennig unwaith eto, yn gorfforol o fewnwr. O ni, mae neb methu'n 10 cael gafel yn ddyn nhw unwaith mae fe'n dechrau mynd. Mae fe'n yn amlwg y mewnwr bach naturus. Okay, use it. Stay back, boys. Casglu'r gic a gadael iddi i fwnso. A mae wedi gweithio mas i Gasnewydd. Lain bydd dyn nhw reit ar y 2 ar 20. Ond dyna'r mewrwr gaethon ni sgwrs gyda cyn y gêm. Creu argraff yn y fes dyn ni, 26 munud cyntaf yma. Ori, mae fe'n gyffeiliad i Pontypool yn nhw e. So gaeth y gêm dda iawn wrthnos dweitha yn ymwneud llan am ddyfru. Mae'n cael dechreuad dda iawn fan hyn. Ie, gwr o flaen Dylais. Hunter Ward, llwyddo cael y dadlwythiad penny o dan bwysau. Not o ddwylo Pontypool ar y bel. A maen nhw wedi dwy'n y bel, fi'n meddwl Sam Scarf nath wneud ni. Mae'r 8fed tro. A gwr peryg Marcus Jones yn torri trwodd. Advantage, 1-4. O, nawr te. Carden Felen, arall. Mae'r law yn y boced.
We've had multiple penalties now. We've got a break here. You've clearly Reece. No. It's the same down there for them, mate. Yellow card. We're going to get a tidy game out of this, lads. Tidy game? Wel, fi'n meddwl bod ni'n digon dechrau ni'n barod. Ond 14 yn erbyn 14 yw nawr. A Kyle Taylor bant am 10 munud. Ac oedd na gyfle yma, fi'n meddwl eto y penderfyniad cywir gan yn dyfarnwr ni Ben Whitehouse. Ie, bydde fe ddim yn darbu, bydde fe heb cwpl o cerdiau yn gynnar yn y gêm. Just yn gweld fan hyn. Ie, dyw e heb ryddhau. Sorry, I didn't see that, but if I had, maybe I did. Ie, just y rafu'r bel ar oedd na gyfle. Ond na fath o Casnewydd wedi bod yn neud yn ddawr y teg nhw, dyn nhw ddim rili'n llwyddiannus yn y gwrthdrawiad gyntaf. Ond beth maen nhw yn neu'n effeithiol wedyn yw, maen nhw yn trio ceisio rafu peli Pontypool i lawr. Ond wrth gwrs fyna maen nhw'n neud yn anghyfreithlon a maen nhw'n talu'r cosb. Jobyn cynta wedi wneud i Pontypool. No, five out now, 5 out. Moyn chwarae, ohoni. I Marcus Jones. Tackle. Hwna'n dacl, mae wedi cael ei benglini ar y llaw rwy ffordd neu gilydd. Ellis Lewis, mewn fel blaen a sgellwr yn dangos i gryfder unwaith eto, ond odyn nhw wedi colli'r bel. Nice, good off your feet. Good counter up from Newport. Gwaith gwrthrycio arbennig fyna gan Gasnewydd. Gath Pontypool ddim e ffordd eu hunain nhw, maen nhw'n mynd y fe'n gloi. Cic ar draws y cae, Morgan Williams. Y bel yn gynt na'r dyn. All good. Just bach ormod arno fe. The comms are gone, lads. Mae Morgan Williams yn gloi, ond mae'n gofyn lot o fe fyna. Slow it down, lads. Comms are gone. What was the call? Red 10, not 10. Sorry, boys. Comms are gone. 10, never back on side. 10, you never got back 10 metres. Ciaran Migodd yn cam sefyll. Cyn mynd lan yn y lain amddiffynol na. Oedd rhaid mynd nôl. Yeah, 10 metres on. Hugo. Sorry, mate. Yeah. Sorry, boys. Casnewydd yn mynd ar gic gosb yn sydyn iawn. A Meek yn cam sefyll. Fe yw'r captain Pontypool tra bod Mikey Herbert yn y cell cosb. Yeah, because you chased up, put pressure on, they had to put a ball outside. So you've got to be back 10. Dwy garden felen yn yr hanner awr gyntaf. Mikey Herbert yn tynnu'r sgarmes oedd yn carlamu at y llinell gais lawr. Fe yn y cell i Pontypool. A wedyn Kyle Taylor yn y cell cosb i Gasnewydd. Ddim yn ryddhau yn y dacl. Joe Davies yn cario. Hill yn codi. Ond i Pontypool di sylwi rhywbeth agos cadw'n dyn rown y sgarmes. Everyone's dropping. Meek, tipyn o dacl. Bach o gwmpo mas hefyd. Lucas Welsh, dwi'n meddwl oedd ar dacl, ie. Off in the tackle, on the head, into touch. Came off the head, so it's going to be red ball, lads. Is there an injury? Yeah, 2 inches. On the head. Gen i weld y dacl yma eto. Oedd na rhywbeth lawr o'r ochr dywyll? He's knocked it on, off his, sorry. It's come off his head and gone into touch. He passed into our player's head. Yeah, so he's Rai passed bod nhw the falus dy ddim tackler ysio, neu into his gyda'r head, into fath touch. na o dacl o sec. Ti'n mynd drost yr horizontal ar coesau yn y ddichiel. George McDonald i cael... Be gath e garden goch gath e'n diwedd? Player up, boys? Do, ie. Ond fel ti'n dweud, mae'n rhaid bod yn hynod o falus. Mae fe jyst yn modfeddu yn niwell, naill ffordd neu'r llall y fath na dacl. Mae eilydd arall ar y cae i Gasnewydd wedi colli 2 o olwyr yn gynnar iawn. Ni gad cadarnhad o pwy sy'n ble, ond dwi'n gwybod bod Noah Morgan ar y cae. Y gŵr 18 mlwydd oed sy'n golygu siwr o fod bod Carwyn Penny nôl yn safle'r maswr fel oedd e yn erbyn Caerdydd.
Mae Pontypool yn dwy'n y bel. O, hwnna'n gic dda os yw'n redeg mlaen. Mae yn redeg mlaen. Pwysau nawr. Nôl ar Gasnewydd. Cic wych gan Ellis Lewis. O, Carrick McDonough yna yn ein yr un mor dda gyda'r cwrs. Neud yn anodd i Casnewydd o'r bant yn un glan. Use it! Lucas Welsh, cymryd i amser. Dwi'n gwybod bod yn gallu taclo, dwi'n gallu cico. Weddol hwnna, dim lot o ongl dy fe, ond Pontypool. Sam, I saw the high tackle, but you were both going into the same space low. Fuddugoliaeth am y tiriogaeth. A dyma San Scarf, mae wedi cael un. Dyma'r ail un o'r noson iddo fe. O, mae fe'n un arbennig hwnna nhw e. Mae fe wedi bod yn amlwg. A mae fe'n arwen y ffordd i'w dîmen i yn y hanner cyntaf un. Gyda'r cais, troi y bel dros o dwywaith. Just watch the nines, yeah? Bydd y Pontypool yn bendant yn edrych i gael rhywbeth nawr o'r gic na. Bydd ddim allan am y 50-22, mae dan nhw llinell fan hyn nawr mewn 22 Casnewydd. Uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru nos Fawrth am 10. Gêm ail gyfle, nos Iau nesaf am gwarter wedi 7 unwaith eto. A rowndiau go gynderfynol, y 5 ar hugen o Ebrill, a rown derfynol ar y 10fed o Fai. Ar ddwy gêm, y rowndiau terfynol, y rowndiau cyn derfynol, mae'n ddrwg dy fi yn fyw ar S4C hefyd. Llon bwced o rygbi. About 30 seconds on the first yellow. A llon lle yn Rodney Parade hefyd. Dangos beth mae darbu lleol yn gallu wneud. Deni torf mas. Gobeithio bod nhw wedi gwisgo'n dwy, Max. Mae wedi oeri yng Nghasnewydd. Mae'r gêm ar rygbi wedi'n twymo ni'n sicr. Tafiad dewr i'r cefn at ysgoriwr y cais Liam Antrobus. Sgarmes di bwrw'r llawr, Sam Scarf. Llithro, codi eto. Codi am mynd unwaith eto, rown y Sgarmes, mae Pŵler am wneud. Maen nhw'n gil, Sioned, dyn nhw. Maen nhw'n cadw fynd in. Dyna le mae cryfder nhw. Just yn treol denu mewn llinell amddiffynol Casnewydd yn edrych am y gyfle yna i wedyn ni ysgaru'r bel. Mae rhaid nhw fod yn ofalus, mae Casnewydd yn effeithiol iawn mewn ardal y dacl yma, dyn nhw ddim yn ildio. Back. Nôl Mona wedi mynd o'n y bel yn rhydd. Knocked backwards by Pontypool. He's never run. Mae Ben Roach nath ennill hwnna, captain Casnewydd, a mae Penny yn edrych i fynd. Bradbury, trwy'r dwylo ma'n mynd, mas o'r 2 ar hugen. Back. Hughes! Andrew Jones. Mae'n ei nôl tu fewn. Y gallu nawr gan Lucas Welsh i fynd am yr yslis. Os yw e'n dymuno wneud hynny, cadw'n fyw. Davies o dan y bel. Am daclo hwnna gan Joskin. Good. Dros yr yslis mae'n mynd. Bach oedi, faint sy'n ar y cloc, bron 35 munud. Just dros 5 munud ar ôl yn yr hanner cynta yma. A mae Mikey Herbert nôl ar y cae. Pontypool nôl i 15 dyn. Yeah, I was on. There was a shoulder, there was an arm. A bydd y Meek wedi moyn bach mwy ar y gic na. Cyfle gyda nhw i gwrthymosod, y gwagle lawr yr ochr dde hyn. Ie, tactic Mikey Herbert o beidio cael rif ar y gefn ddim wedi gweithio. A dyfarnwr ddim wedi colli y foment le nath dynnu'r Sgarmes na lawr. Mahoney. Jones yn gweld bwlch a mynd amdani. 5 cais y tymor yma i Jones. Lawr yr ochr dywyll. Ellis Lewis unwaith eto'n gweld bwlch. Meek yn clyro'r ac mas. Maswr yn hedfan mewn. Gwaith gwych gan y maswr. Hill gofyn am gymorth ac yn cael wrth Sam Scarf. Pontypool wedi cael lot o'r meddiant. Maen nhw yn codi a mynd. Cam sefyll. Hunter Ward oedd hwnna. Yn gwisgo 6 i Gasnewydd yn cam sefyll. Gwerth trial rhywbeth nawr. Cic ar draws y cae. Duggan. Mae'r bel yn adlafu. Oedd i Duggan wedi casglu ddi. A tirio
A mae wedi derbyn tipyn o glec hefyd, ond cais gwych I Pontypool, yr ymwelwyr, nôl ar y blaen. O'r weledigaeth na gan Mick. O, hwnna reit ar yr arian hwnna. Ond Pontypool yn dda yn ennill, y lein nôl. Symud y bel yn llydan i'w asgellwyr nhw ennill y tiriogaeth a Mick. Mae wedi bod yn treol rhoi di'n y man cywir trwy'r nos yn yw gyda'i gicio fe. A fyna, o dim byd mwy gall Morgan Williams wedi gwneud. Fel ni'n gweld fan hyn, Pontypool yn cadw un dyn, a Mick yn cael golwg bach gloi. A mantis dyn nhw, siwr, mae'n gwneud gwaniaeth mawr. Byd gwaniaeth, ond mae mantis dati, mae'n ti ryddid I treol beth bynnag ti moyn. Ond fyna ni chi gweld. O digon o egni gyda fe I godi a dathlu y cais, ond tipyn o'r drawiad. Nath Iowan Duggan yn arbennig fyna. Dod ei gorff ar y lein i'w dîmau. Just over 3. A mae hwnna'n sgôr yn fantol iawn I Pontypool. Wrth ni agosau at hanner amser, 3 munud I fynd. Just over 3. Just over 3. Just over 3. Penny. Hir unwaith eto. Mick. Spiral fach hyfryd gan mas o'r Pontypool, cymryd un sydyn. Mae Morgan Williams yn ei. Ben Roach, captain Casnewydd. Penny ar ei ysgod e. Dylwch yn sownd. These are terrible. Yeah. So it's out. So it's out, so he can't play on like that. And he was in field. Oh. Okay. Newport ball, and he can't just play on like that. It's a line out. 2.5. Y bel wedi croesi. Awful. Embarrassing. Y linell yn yr awyr. Wedyn oedd Morgan Williams ddim yn gallu cymryd I fel nath e. Mae'n loteri, mae rhaid I fi fod yn onest. Mae rai o'r reole ynglyn â os yw'r bel wedi croesi. Os ych chi'n gallu chwarae'r bel. Ewch chi ddarllen nhw, os oes rhyw ddwy awr sbar dych chi. A ni Ben. Knocked on off this man. Wedi mynd mlaen o law dde, captain Casnewydd, Ben Roach. You were fine, Cal. Knocked on off the jumper. What's your wish? Is this a half? No, we got just under 2. Just o dan 2 funed medd Ben Whitehouse ar ôl yn yr hanner cynta yma. Just time in here now. Hanner cynta, da iawn, safon da o rygbi. Bind. 5 cais. 3 Pontypool, 2 Gasnewydd. Y sgrym di bod yn broblem. Well. Di Lewis taflu dymu. Cael ei hyrddio i'r llawr gan Hunter Ward. Combat Wombat. Dyna I enw fe wrth gyrraedd Rodney Parade. It's not a croc roll, it's pulled it back towards himself. A ni Ben, pwysau, gwrthrycio. Ond bant o'i trad mae Casnewydd yn mynd. Just counter-ruck off feet. Marks that. Counter-ruck off feet. 2 players. What's left off? Muned ar ôl medd Ben Whitehouse y dyfarnwr ni. Mae Mick I methu'r yslis. Williams, defnyddio'r drod ac yn defnyddio ei gyflymdrau fe mas o drwbl. Mewn I ganol cae. Ellis Lewis yn casglu honna. A bant a fe. Mewn I... Mewn I Kyle Taylor. Nôl ar ei drad mae Ellis Lewis. Nes I ofyn I fe cyn y gêm. Os ydyn edrych am gytundeb proffesiynol, wel, mae fe'n neud I farc yn y gêm yma. Williams o dan bwysau. Yn dod I Morgan o dan bwysau hefyd. A'r bel wedi mynd mlaen os amser yn sgrym. Nacos. Am hanner cynta ar Rodney Parade. Just ben I moyn ar nos iau o dan y llif oleuadau yn Super Rygbi Cymru. 5 cais,
2 i'r tîm cartref Gasnewydd, 3 i Pontypool. Sam Scaff di bod reit yn ei chanol i dwy'n y bel yn ardal y dacl ac yn croesi am gais hefyd. Lot o sŵn gan gefnogwyr Pontypool. Tipyn o hanner, 40 munud, amser dyn nhw i gael bach o ddŵri o oedi ryw fymryn cyn dod nôl. Sgôr ar yr egwyl, Casnewydd 12, Pontypool 17. Wel, mae yn gêm fawr fi yng ngwir ystyr y gair yma a Rodney Parade, cardiau, ceisiau, Pontypool gweithio'r ffaith bod nhw ar waelod y pentwr yn habl Super Rygbi Cymru ar hyn o brwyd. Nhw sy ar y blaen, 5 pwynt, 12-7, y gic letraws fyna gan Mick. Duggan yn croesi, a mae wedi Gareth Williams Sianed Harris wedi bod yn hanner ddifyr dros ben. Odi, real gystadleuol, dy fe, mae'n gret i weld. A gyda'r agwedd gystadleuol, mae lot o safon wedi bod yn y gêm hefyd. Ni gweld Duggan fyna, Iwan Duggan yn benni hwnna'n ddewr iawn yn mynd am y bel yna. Ond yn adeiladu tuag at hwnna, Ellis Lewis yn cymryd yr ochr fer, adeiladu'r gêm. A wedyn dechnegol, y pac yn dod yn involved, y cario'n dda. So mae'n gret i weld gan Pontypool. Ie, y cwarter cyntaf ni'n ddifyr iawn. O'ch chi'n meddwl, chi'n meddwl bod sgrym Casnewydd mynd i roi'r goruchafiaeth iddyn nhw. Yn creu'r cais cyntaf mewn gwirionedd i Joe Westwood, ond wedyn sgarmes Pontypool yn dod mewn i ni fel arf. Ie, bendant. O'r sgrym cyntaf welson ni nath hwnna ddim rili trosglwyddo wedyn draw i'r sgarmes ymudol. Pontypool yn bendant yn cael y goruchafiaeth yn y man ar chwarae, ond ni siarad y Gareth ar y ffordd lawr yma. So ni wedi gweld sgrym am rhyw 20 munud wedyn na hanner cyntaf na. So ni rili wedi gweld y cryfder mae Casnewydd wedi gallu rhoi eto mewn iddo fe, ond so ni wedyn gath nhw un cyfle arall nhw fe am sgrym lawr y pen arall a sgwr nhw cais trwy Morgan Williams. Felly mae'r safleoedd gosod yn effeithiol yn fantol i'r ddoi dîm. Ie, ond mi oedd y sgrym fel wedys ti yn effeithlon a wedi rhoi platfform i Gasnewydd am y cais cyntaf yna. Joe Westwood yn gwneud y fwyaf o'r goruchafiaeth, Gareth. Do, yn sicr, y sylfaen da gyda Casnewydd trwy gydol y 10 munud cynta yna. A wedyn, Joe Westwood, fel ni'n sôn, gorfforol iawn, dda mynd at y lein, ac yn dewis y twll iawn hefyd, felly gret i weld e'n rhoi farc ar y gêm fel nath e. Ie, beth sy'n na fyna yw mae fe'n dod fed bach ar ochr dywyll. Mae amddiffyn Pontypool yn gil achos maen nhw'n gwybod bod y sgrym wedi ymsigno mewn amddiffyn, ond mae Joe Westwood just yn dod nhw ar yr ongl cywir, just o'r ochr maen nhw ddim cweit yn gweld yr ochr dywyll na. A Sam Scaff, wnaethon ni sôn amdano fe cyn y gêm, yn 22 mlwydd oed, wedi chwarae 66 gwaith. Mae fe wedi gorfod bod na myneddgar, ond mae fe'n disgleirio ar y lefel yma, yn go amal. Ydy, mae'n amlygu yna'n war y teg. A ni sôn, amser caled i'r reng flan ifanc yn y sgrym, ond dechrau'r gêm fel la, cic ar dderchog gyda Ellis Lewis to, ond Sam Scaff yn cymryd mantis o fe. Ni gweld e'n cario'n effeithiol iawn, ennill y collisions fel ni'n cadw sôn am, a oedd e'n ffantastig fel hwn, fel reng ôl dros y bel, a mae wedi cario na ymlaen mewn i gemau fel bachwr hefyd, so gret i weld. Ac yn traw'r bel drosodd, mae sawl bygythiad i'w gêm. Wel ie, na beth sy'n na'r bygythiad mwyaf amdano fe, fel ni'n dweud fe, mae fe'n cyn chwaraewr rhengol, felly mae fe fel cael rhengol ychwanegol ar y cas sydd yn hoff iawn o troi y bel drosto. A fel ni'n gweld fyna, mae fe'n sgorio'r cais na sgarmes gymudol. Mae fe jyst yn gyflym off cefen y sgarmes a mae fe'n fwy effron o pawb arall, mae fe ar ddihun, mae fe'n deall y gêm fel chwaraewr rhengol. Ond fel o gan dweud, mae fe'n fwy na fodlon hefyd i ymrwymo un neu bob rhan o chwarae yn y gêm hyn. A wedyn Liam Antrobussen yn rhoi Pontypool ar y blaen am y tro cyntaf, Gareth. O, gret. A tafliad Sam Scaff i fod yn deg. A rhoi sefydliad wedyn i Pontypool i real cymeryd yr agwedd mawr gêm tuag at Casnewydd. Ti'n mwyn o dan bwysau fan hyn, Casnewydd? Fi'n credu nhw dan bwysau yn y ffordd fel maen nhw'n ymddiffyn y sgarmes ymudol. Mae fe'n amlwg yn arf i Pontypool, ond beth maen nhw hefyd yn ei, maen nhw'n ymrwymo fe. Ath nhw i'r cefen yn yr un yn gwybod, os ti'n marcio'r ffrynt a'r canol, mae'r cefen wedyn, mae fe bach yn bregus. Felly maen nhw'n mynd fyna yn gwybod, ond hefyd, fel welson ni y trydydd cais wedyn, maen nhw yn ymrwyo chwarae nhw gyda'r cic na led dros ca. Felly, fi'n credu mae Casnewydd wedi cael bach o sioc, ond fi'n credu hefyd maen nhw'n gwybod erbyn hyn, maen nhw mewn darfu. Ie, ail hanner difyr iawn. Morgan Williams yn amlwg wedi sgorio wedi taro nôl i Gasnewydd, ond Duggan felly'r cais allweddol cyn yr egwyl, y gic yn un berffeth. O'n i'n meddwl bod e wedi ynafu hun fan hyn i fod yn onest.
Do, war y teg. Os mae Morgan Williams yn gorfforol, a mae Iwan Duggan wedi cael y holl pwysau Morgan yn dod llwyddo fe, ond war y teg, dal i dir e mas na a roi'r opsiwn na. Fi credu o mantes ar y pryd, a Pontypool war y teg yn real executor na'n dda i gael y bel mas i'r gwagle na. Right, 5 pwynt yn ni ar yr egol beth yw'r negeseuon yn y sefyllwydd newid. Llaweithoch chi, mae yna wledd o rygbi ar S4C dros y penwythnos arbennig iawn yn y calendar sy'n dathlu llwyddiant ar draws y wlad. 4 gêm fyw i chi di Sul, y blaenau yn erbyn Abercraf yn cychwyn y cyfan am hanner awr wedi 10, a Casnewydd yn erbyn Merthyr yn dod â'r diwrnod i ben ar S4C am hanner awr wedi 5. A cyfle i weld Caernarfon yn erbyn y Flint i Sul am 3 o'r gloch. Fan hyn ar Rodney Parade ar sgorio y dreigiaeth, gwrs, maen nhw oddi cartre mewn gym gynderfynol yn Cwpan Her Ewrop, gyn enfawr i'r rhanbarth yn elbyn Zebra. Uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru chi nos Fawrth am 10 o'r goch, a mi fyddwn ni nôl nos Iau nesaf am 7:15 gyda'r gêm fyw ail gyfle. Right, mae yn ddiweddglo cyffroes i'r tymor boes bach. Dyma sut mae'r tabl yn sefyll. Ni'n gwybod bod Casnewydd yn mynd i orffen yn drydydd. Pontypool, mae gêm ail gyfle gyda nhw wrthnos nesaf. Mae'n ddiddorol iawn yng nghanol y tabl yn enwedig rhwng Rygbi Gogledd Cymru a Quins Caerfyrddin. Nawr, Sioner am gyfnod hir, Glenebwy oedd ar garlam ar y brig. Mae'n rediad sygledig ar hyn o bryd. Ydy hynny'n newid pethau? Falle ddim quite yn cael ei ystyried fel ffefrynnau bellach? Ie, fe allith fe gath nhw dechreuad dda iawn yn do fe i'r tymor, ond fel ni'n gweld fyna nawr, rhediad o gemau diwetha nhw, maen nhw wedi colli 3 fyna, a wedyn beth falle ni ddim yn gweld yr arfer gyda Glenebwy, bod nhw'n colli gytre yn erbyn rhanbarth Gogledd Cymru, ond fi siŵr bydd Caerdydd yn edrych arno hwnna, bydd nhw'n meddwl, mae'r hystri canlyniad ar hyn yn ffafrio ni, ond oedd Caerdydd yn edrych yn siarp wrthnos diwethaf am y Casnewydd, felly fi'n credu mae yna dipyn o frwydr ar top y tabl na, fi'n meddwl. Ie, achos gwrth, Rygbi Gogledd Cymru wedi curo Glenebwy wythnos diwetha, a dyma i chi gais unrhyw esgus i ddangos hwn gan Caio Parry. Maen nhw'n chweched ar hyn o bryd, wedi ennill 2 gêm yn olynol. Os maen nhw'n benni chweched, trydydd idd yn chwarae nhw, sef Casnewydd, a maen nhw'n dîm ar hyn o bryd, Gareth, chi eisiau sgoi, dwi'n meddwl? Ni'n sôn y cyfnod mawr tymor, mae momentum mor bwysig, a chi'n gweld tîm fel RGC yn real cynyddu yn ei perfformiad, a chi'n gweld moments fel a. Bydd tîmoedd arall yn ymwybodol iawn o'na. Felly bydd nhw yn tîm y pobl moyn o sgoi, a wedi gyda'r ffom maen nhw yno ar hyn o bryd. Yn gynnar yn y tymor, Quins Gyfyrddin oedd a momentum cryf iawn, ond nawr mae RGC yn mynd uwch ben nhw, a fel am yr tymor yn mynd, a chi'n mynd mewn i cyfnod y play-offs, a mae hwnna'n gyffroes. Ie, a fel nes i sôn am Caerdydd, nhw fydd yn gorffen ar y brig os mae Glenebwy yn ffeili giro Abertawe penwythnos yma. Falle rhy gynnar i weid, gan bod cwarteri rowndiau cynderfynol i ddod, ond wrth edrych ar sail yr hyn i wedi gweld os wythnos y diwetha, pwy ti'n meddwl yw'r ffefrynnau i gody'r llws na? Yn gwestiwn. Fi fy'n gynta, right? A fi gynta. Fi'n mynd i roi fy mhen ar y bloc fan hyn, fi'n mynd i dweud Gaerdydd. Fi credu mi fydd nhw yn meiddi Abertawe, fi credu fi nhw yn mynd ar y frig, a bydd nhw'n anodd iawn i curo gytre, achos bydd rhediad o gemau gytre dan nhw'n bydd nhw'n reit lan i'r rownd derfynol. Mae'n diddorol yna, pa strategaeth sydd gyda gwahanol hyfforddwyr yn mynd mewn, falle bod Glenebwy, maen nhw wedi bod ar frig y dabl mor hir, maen nhw'n gwybod, maen nhw yn play-offs mewn position da, falle bod nhw'n cael mini pre-season bach fan hyn yn barod am y play-offs. So falle bod lot o strategaethau gwahanol, ond mae tîm cryf gyda Gaerdydd ar bapur, a mae ni'n cyffroes iawn hefyd. Right, mi fyddwn ni gyda chi yn Super Rygbi Cymru hyd at y ffeinal ar y 10 o fis Mai, ond os ych chi yn gweld eisiau rygbi ryngwladol, os ddim eisiau chi poeni achos mae fe'n ôl pan wythnos yma.
chwe gwlad y menywod yn cychwyn I Gymru pnawn dydd Sadwrn adre yn Stadiwm Principality yn erbyn yr Alban. Cyfle I weld I chyfwyndiau bob gêm ar S4C y cyfan yn cychwyn o Sadwrn yma am 5 munud wedi 10. A mae Sean Lynn wedi cyhoeddi ei garfan. Wel, y 15 cynta ar garfan ar gyfer ddydd Sadwrn pnawn me. 2 chwaraewr heb gap, sef yn Singleton, yr ysgallwr, a hefyd y clo Georgia Iono. Ambell I chwaraewr ar goll, Jasmine Joyce, Carys Phillips, capten newydd Kate Williams yn y rhengol. Be wneud I o beth ti'n gweld, Sioned? Fi'n credu bod yn garfan diddorol, a fi'n meddwl mae beth mae Sean Lynn yn ei fan hyn, mae fe'n damfod neges glir, ti'n bod, fel rhoi'r cap cyntaf I Georgia Seren fyna, mae nhw wedi bod yn perfformio yn gyngred y Geltaidd I Brython, felly mae fe yn gwobrwyo merched na sydd yn chwarae'n wythnosol sydd yn chwarae'n dda. Beth ti'n dweud, mae enwau falle byddwn ni'n fwy cyfarwydd a tebygol I weld, maen nhw ddim wedi cael I gynnwys, felly mae hwnna'n hela neges sgrifennaeth mwy. I fi mowr, falle Georgia Evans fyna ar y fainc, rhywun profiadol, sy'n rili wedi creu enw I hunan un y rhengol, ond mae'n gallu chwarae ar draws yr ail reng fyd. Felly, mae fe'n tîm cyffroes, a mae fe hefyd, fel fi'n dweud, y neges yw, mae fe'n edrych am yr hir dymor nhw, mae fe'n dod oddi wrth cefen y cwpan y byd, mae fe'n edrych mlaen nawr am y 4 mlynedd nes yma, a fi cael newn ni gweld llawer y cyfleoedd yn cael ei rhoi I merched ifanc. Just I bwysleisio pa mor fawr yw'r pencampwriaeth I Sean Lynn, llwy bren, 2 flynedd yn ôl I Gymru, cwpan byd siomedig iawn, ddim wedi cyrraedd y cwrseri. Ie, a bydd bendant, mae gêm yr Alban hyn bod yn gêm hynod o bwysau. Nath nhw colli nhw cwpan y byd, colli nhw 6 gwlad, gêm cyntaf nawr yn Stadiwm y Principality, cyn y ffordd o'r Ion Cunningham hefyd yn rhan o tîm y ffordd i'r Alban. Felly mae yna dipyn o bethau ystyried yn y gêm cyntaf hyn. A fel pob pencampwriaeth nhw, fel pob twrnament, y gêm gyntaf yw'r un fwyaf bwysig. Right, wel mae'r chwaraewyr yn awyddus I ail ddechrau ac yn bwysicach na ni. Mae'r cefnogwyr yn awyddus I weld eu tîm nhw gobeithio'n mynd â hi heno. Felly bryd I ni ail ymuno yn tîm sylwebu English Language Commentary with Gareth Williams and Dave Rogers yn y Cymraeg, Sioned Harris a Rhys William. Hanner cyntaf, anhygoel, corfforol. Iendl oedd ar dacl yna. A Pontypool yr ymwelwyr sydd ar y blaen. Cofiwch y tarian her yn nwylo Casnewydd. Ond os nhw'n colli hyn o'n erbyn Pontypool yn ar ymwelwyr, bydd yn gorffen y tymor ar darian her yna. Gorffen ar waelod y domen yn y tabl. Westwood, Penny, wedi colli cwbl o chwaraewyr allweddol Casnewydd. Dyna un o'r eilyddion ar y car, Noah Morgan, 18 mlwydd oed. Di fe mlaen o'r dwylo, Joe Davies yn casglu honna I Pontypool, y bywiog Ellis Lewis, I Meek, pas hir mas yn Llydan, I sgorio'r un o'r ceisiau, Duggan. No, hands on the floor, leave it, Newport. Thank you. A Pontypool yn meddwl busnes yno. Scarf. Lewis. Meek. Llygadu bwlch. Eistedd lan yn berffaith I Ellis Davies. A mae Ellis Davies yn mynd I groesi am gais pwynt bonus I Pontypool. Hanner cyntaf gwych. Dechrau arbennig i'r ail hanner I Pontypool. Cais pwynt bonus. Hwna I Ellis Davies. Gath gais yr wythnos diwetha yn erbyn Llanymddyfri o'r fainc. Trydydd o'r tymor iddo fe. Meek yn creu, yn gweld y gwagle. A'r bêl rygbi yn adlamu yn berffaith I gôl Ellis Davies. Cefnwr Pontypool. Time is off. Okay, time is back on now. Minute starts now. Pwyntiau bonus yn mynd I gyfri am ddim byd heno. Mae hon fel gêm gwpan. Gêm ddarbu yma yng Ngwent rhwng Casnewydd a Pontypool. Trosiad yn llwyddiannus. A just fyna ar ôl rhyw 2 funed o'r ail hanner. Pontypool 24, Casnewydd 12 yw I.
Wel, ar ôl This man. coesi'n gynnar, Wedi wedi ildio kick-offs yn rhoi cyfle I Gasnewydd I fynd am y cornel. Got to retire round. Y fforddwyr Casnewydd I gyd wedi symud i'r ochr arall. Just a comms check now, Max. Mae'r drosedd. Ie. Joe Davies yn cael ei gosbi fyna. Cyfle felly I Gasnewydd. Tafliad. Ddim yn ddigon syth. Yeah. There was clearly two pods of competition, not straight. Do you want the scrum or line, lads? Captain, scrum or line? Line out, line out. Turn it off. Yeah, I can just hear muffled. It's... Pŵler, come on, boys. Come on, let's go. Pŵler yn cymryd I amser fan hyn. Cofiwch yn Super Rygbi Cymru, os chi'n ennill gêm o 15 pwynt, yna chi'n cael pwynt bonus ychwanegol. Chi'n gallu cael 6 pwynt felly wrth I Joe Davies cael law chwyth I honna. Still inside. Ellis Lewis yn neud yn dda. Felly, gyda buddigoliaeth bydde Pontypool Stop. Gorffen. Now you're good, now you're good. Sy'n gorffen nawr. Yn cael 5 pwynt bydden nhw'n cael. Bydden nhw dal ar waelod y tabl. Ond o bosib gallen nhw gyrraedd pen y bont. Gyda un buddigoliaeth yn fwy na pen y bont. Os, wrth gwrs, bydde pen y bont yn colli ar y penwythnos. Ackerman. Fe'n penderfynu cicio nawr. Cwrso. Mae Leary yn neud. No, he's regathered. Dewr Ellis Lewis ar lawr. Cleaned out, cleaned off, cleaned off. Does dim mewnwr gyda nhw. Offside. Mewnwr achub y dydd. 7 offside. Offside, you're in front of the back foot. Kyle Taylor. Rhaid I fe bod nhw falus. Mae wedi cael un carden felen. Feet in front of the back foot, 7. Just yn teimlo'r y foment yn eiti res. Pontypool just yn cael falle gorchafiaeth meddyliol na nawr dros Gasnewydd. Mae mewn cyn a hanner amser ar cais na. Dechrau'r ail hanner gyda cais yn syth. Mae just y pethau bach fel un. Just yn mynd I ffordd nhw. A'r awel tu cefn nhw hefyd. Ie, rhywbeth welswn ni ddim Casnewydd yn defnyddio llawer iawn I mantes nhw. Mae gyfle gyda Pontypool wrth gwrs. Wrth I nhw fod mynd yn y blaen I defnyddio'r awel hyn yn tiriogaeth. Kieran. It wasn't. Maybe 10 years ago, but not tonight. It wasn't. Hwyr i'r lain I Joe Davies yn y cefn. Ond dwy ni nath Bradbury. Yn dywod. Torri trwyddo'r bwlch yng nghanol cae. Neb rili ar ei ysgwdd e. Back. Nawr mae'r cymorth. Welsh wrth y bôn. Skinner. Fe ddim wedi cael lot o'r bêl heno. Mae Pŵl wedi arafu'r bêl na lawr yn neis. Westwood, dwylo da. Ackerman. Dan lwytho nôl tu fewn. Taflu dymu nath Lucas Welsh. Rodri Jones. Fe yn cario. Yw 15 metr mas ma nhw nawr wrth I oli Drake. Ydy'r drod na lawr. Metr fach arall wrth y captain Ben Roach. Welch, Skinner, ryngipiad gan Meek. Cwrso nawr, Carrick McDonough sy ar cyflymdra. Ody'r bêl yn eistedd lan i'w gole. Nari! O Marcus Jones ar ei ysgwdd e. Meek! Mae wedi gadw I fynd. A dyma Harry Ackerman yn dod nawr. Cadw'n fyw. 50-22. Mae'r bêl yn aros yn fyw eto. A Joel Mahoney sy'n ôl yna. Ond dwi'n edrych am yr ystlys nadi yn dadlwytho I Joe Davies. Wel. Am funed o chwarae oedd hwnna. Bach o bopeth. Mae wreddi dal yn tre dal fanal. Just y cyflymder fyna. Carrick McDonough oedd ar cyflymder. Y bêl just ddim yn eistedd lan. Y gwr ar ddechrau fe gyd y Hunter Ward yn bylchu.
Casnewydd, maen nhw'n dîm peryglus yn cwrs o'r gêm. Westwood yn bwrw'r twll. Edrych am y cymorth. Welsh sy'n ôl ar y tu fewn. Y bwydo'r mewnwr. O, Dygan ar dacl. Byr. Back to your feet. Ond dwi wedi dadlwytho mewn amser. O di, y Welsh yn cyrraedd. Dygan ar dacl unwaith eto. Welsh nôl ar ei drad. Penny, Skinner. Taylor. A'r cais yn dod. I Oli Drake. Ond ar eilydd yw e. Henry Palmer sy'n arno. Henry Palmer. 16 ar ei gefn yn croesi am drydydd cais i Casnewydd. Waw! Am gêm sy'n ni fan hyn ar eich gyfer chi. O, wel am gêm i wylio'n bendant. Dros munud yn ôl yn i'n meddwl bydd y Pontypool yn sgori pen arall y ca. A rydyn ni syth nôl lawr fan hyn, y toriad trwyddo fyna gan Westwood. Dim cweit dwi'n neud llinell. A oedd neb yn gweld Dygan yn dod yn oedd e. Unwaith eto, roedd ei gorff ar y lein dros ei dîm. A nhw just trwyddo'r dwylo, dadlwytho'r bêl. Casnewydd drosodd. Fe ti'n dweud, Rhys, mae gêm gyda ni. Reit, ydych chi wedi edrych ar y sgorfwrdd. Casnewydd 19, Pontypool 24 yw i. 7 cais bellach yn y gêm. 5 pwynt sydd yn ddi. Two knock-ons, and he's in front. Carrick McDonough yn ei chanol i unwaith eto. Na'n ffodus ddim cweit yn cael ei ddwylo ar y bêl yn digon. It'd have been a tough one. He went straight into him. Ond mae fe wedi cael blas ohoni nawr. Mae fe bendant yn mynd ar ôl ei gaisau. Dal fe dros ei gyflymder Eris. Ni ma bod Morgan Williams yn boi gloi. Edrych ar ei gyflymder efo'n 200 metr, 400 metr. Dwi ddim yn cofio beth oedd Carrick McDonough. Fi'n siŵr oedd yn ben campwr Cymru. Ond i sgiliau pêl-droed ddim yn gret. A Meek wedyn yn gadw gwmpo. A off a Harry Ackerman. O, waw. Am fyner o chwaraeon. Super Rygbi Cymru. Bind! Set! Okay. Ail osod y sgrym. Tec o'r llygad mas am unrhyw newidiadau. First scrum of the half, boys, I think. Sylwi bod doi Ben Moyle yn y reng flan. Can't see over the top. Wade Langley wedi gadael. Henry Palmer wrth ochr i frawd yng nghyfraith e. Oli Drake. Crouch! Craig Evans. Jack Condi wrth i ochr e hefyd fyna. Tîm just too close. Hyfforddi Pontypool. There seemed to be a build-up of pressure on the heads. I just try to get a head in the hole before the bite. Dan Ddeunaw Cymru. O Gasnewydd, mae Gareth Wyatt sy'n hyfforddi fan hyn hefyd gyda'r tîm ryngwladol. Tia cuddio yn y diwch. Heads in holes now here, lads, boys. Crouch! Tîm hyfforddi Casnewydd. Bind! Set! Bydd Casnewydd yn trial gwasgu kick-off fan hyn. Mae'n cael lot o newid mas o scrum pool yn awr. Rhaid i Welsh chwarae. Penny. Ackerman. Taflu dymu. Meek yn ei lorio. Y bêl yn gyflym. Penny. Williams. Roach. Sy'n gofod arafu fyna. Oedd y bas yn ymlaen, gwedwch. Yeah, no, he picked it up and fell over. In the tackle. Just yn y dacl. Scrum fyddi os daw dim byd o hyn i Gasnewydd. Callum Bradbury yn cario. Goffo ti Sioned bod ti'n dewis seren y gêm hefyd? Lot i feddwl am. Rhaid i helpu fi. O, dim gobeth. Kick fox dda unwaith eto. A Casnewydd nad ennill y meddiant. Pas wych gan Skinner. Penny. Fe'n gweld y gwagle. Pwy sy'n moyn cwrso? Carrick McDonough sy'n ôl yno. Ond i'r bil mae'n dechrau mynd yn llithrig hefyd yn yr amodau.
y tymeredd yn disgyn. More! Mae hwnna'n sgarmes, mae rhaid i Pŵl a gael y bel yn ôl. A dyna ddim wedi llwyddo gwneud hynny, felly sgrym ar y doi ar hygen, yng nghanol cae Gasnewydd, llwyfan perfedd i ymosod. Ie, rhaid i Pontypool nawr, dach chi'n taclusol yn ei wared, mae'n bach. Gafon hyn, colli gafel ar y bel, wedyn, yn nysu ei hunan yn treol mynd trwyddo canol Casnewydd. Gwmwys beth maen nhw'n moyn, gweld fyna Westwood, digon gryf i dal i fyny. Hefyd boes o Josh Skinner mewn na. Dim o ddoi foi ti'n moyn rhedeg mewn iddo pan ti'n dwy'r hugen di. Na, mae rai nhw ar e bach fwy clyfar na hyn. Newport ball, let's go, Scott Matthews ar y car. Os chi'n edrych ar yr ystadegau, pwy sydd wedi gwneud beth i Pontypool, mae'r gŵr yma reit ar dop bob pentwr. Tipyn o chwaraewr. Fe wedi cymryd lle Callum Davies. Ai, mae fe mynd i dod ar y graff yn i'w ar y car. Fe ti sôn, mae ystadegau fe gyda'r nifer o waith mae fe'n neud heib o'r tacl. Gwaith yn ardal y tacl. Mae fe da'r gorau yn y gyngred. Just to... Sorry, no, just there is a gap for the head. I feel the shoulder is out and there's clearly a gap there. We need to get our heads in there, okay? Because it's too dangerous axial loaded on each other's heads there, okay? I agree, yeah. I think I feel there's a gap. If I see it, I'll deal with it. Cymleth i wy yn y rheng o flan. It's just nice and square. Told him the same, you heard the message, yeah? Yeah, just keep it out. Ben White, does ti torri wallt i fydd? Snazzy Hecard gyda'n dyfarnwr ni yno? Okay, shoulders out, clear gap in there. Jealous ydyn. Crouch! Mae gwallt dyfu ar ben, so fi digon hapus. Sial garwn ifanc mae. Set! Trial gwasgu kick-off, mae nhw wedi llwyddo gwneud hynny. Penny, yn bwrw'r lein ar Rither, dwylo da. Mas yn llydar, i'r eilydd, Noah Morgan yn croesi. Cais pwynt bonus i Gasnewydd. Hynny'n gyfartal unwaith eto ar Rodney Parade. Wel, wnaethon ni sôn hanner amser pa mor bwysig yw'r safleoedd gosod yn i'r ddoi dîm. Pontypool gyda'r lein, Casnewydd gyda'i sgrym, a fyna Tony sy'n gweld eu pwysigrwydd i. Gath nhw sgwrs bach, jyst cyn mynd lan am y sgrymyn, jyst i plannu hanner bach falle mewn pen Ben White. Ond y gwahaniaeth yw, ti Carwyn Penny fyna'n sychu lan i'r lein, Denny mewn ei ddyn, dadlwytho tu ôl i'r dacl. Joe Westwood wedyn yn gwybod, yn gweld y gweledigaeth, gwybod le mae'r gwagle. A mae'r hediad hawdd mewn fyna i'r asgellwr. Harrison James wedi gadael. Felly Carwyn Penny ar ymgais. A flwyddiannus. Cyfartal ni'n aros. 8 cais yn y gêm yma. Dyma'r 8fed. Penny yn bwrw'r lein. Os bydde dyfarnwr tyledu, falle byddwn yn edrych ar y bas yna. Ond Noah Morgan yn croesi am I bedwaredd cais o'r tymor. 24 pwynt yr un. 56 munud ar y cloc. Faint mwy mae'r gêm yma'n gallu roi. Camgymeriadau dechrau cropio mewn i gêm Pontypool nawr. Os ni dim, byddai'r boes di blino dim y bach sôn ddim, ond di bod 100 milltir yr awr. O'r un bendant. Okay, boys, marks up. Let's go now. Let's go. Go on. Yeah, and then scored, yeah. Let's go. Let's go. On the side. Let's go. Right, exact same. Let's head to the end. Let's go. Good pictures. Go Lee. Seconds. Come on. Crouch. Sgrym Pontypool wedi gwella Fine. yn yr ail hanner yma, ond wnaethon nhw ildio kick-off yn y sgrym ddwetha. O, maen nhw'n cael nudge fach hwnna, a nhw sy'n cael y kick-off. Number 6. Dwylo mewn e. Number 6. Hunter Ward. Started creaking backwards. Ie, dyna beth ti'n neud ar pan ti'n teimlo bach dan y lach fel oedd Hunter Ward fyna. Eildio'r kick-off yn dod trewt dynnu'r pêl na nog rai ddwylo. Pontypool yn bendant gyda'r gorchafiaeth yn y sgrym yna, ti gweld rheng blaen Casnewydd yn dechrau codi.
A hwn yw'r foment sydd angen ar Pontypool, ta wedi troi y gêm hyn nôl nawr mewn I ffafr nhw. Just discipline around the lifters. Clear Mae'n access, good. Casnewydd lawer i uchel I ddechrau gyda. Sharp oedd Ben Whitehouse yn dyfarnwr I weld hwnna. Yeah, if they do, S4C clic. It's the ball, Neu chi remember, watch ar not clic, just him. neu chi ar YouTube, S4C, beth sy'n hwnna? Beth sy'n mlaen? Be ni beth yn gwybod. Mae beth sy'n mlaen yw, lain ymosodol, a mae Joe Davies di cymryd y gordafiad na. Advantage, too slow. A mantes arall, ond Gusto. Mae'r eilydd wedi mynd. Scott Matthews. Trydydd cais o'r tymor i'r talisman sy'n ar y cae bellach I Pontypool. 9fed cais. Mae wyt ti'n dysgol unrhyw beth llai gan y gŵr na Scott Matthews. Cracking game. Y lein ddim cweit yn mynd y ffordd mae fe'n joio'r dathlu mae fe'n dal y dorf I fynd. Y lein ddim cweit yn mynd y ffordd Pontypool, ddim yn mynd yn ddelfrydol iddyn nhw. Ond war y teg, Joe Davies yn dal y gordafiad. Ti'n gweld Scott Matthews fan hyn nawr, mae fe jyst yn dod, mae fe'n gweld, mae pigo I fyny'n gloi, gweld bod Casnewydd yn hanner cysgu. Dim trosiad. Ta mae pa mor bwysig bydd y cliciau hyn mae'r ddoi dîm wedi golli. Scott Matthews gas y cais, a ni'n cael gweld yr ail chwarae. Kieran Meek, nes I glwed torf Pontypool. Yn rhoi o chynad fach fan agos bod wedi methu'r gic. Felly 5 pwynt sydd yn ddi o hyd. Davies. Okay, Hughes. Ellis Lewis. Y gic yn un uchel. Williams o dan iddi. Edrych I defnyddio I gyflym drive-in ar y tu fas. Mae'r fel wedi mynd mlaen o iafel He rolled away on his side, he knocked the ball down. He was lying on the other side of the ball. I felt he knocked it on, trying to place it back. Scrum I Pontypool y fydd I. Dyma siwt fydde'r tabl yn edrych. I gyrraedd y 9fed safle mae angen curo Casnewydd o 15 pwynt clir. 7, sub for 7 on, yeah. A gyda... Time back on. A gyda Pen-y-bont yn chwarae ar y penwythnos. Mae bydd rhaid I nhw ennill, bydden nhw ar yr un faint o gemau wedi ennill, sef Pen-y-bont yn ennill ar y penwythnos o sgwrs. Ond fel mae ar hyn o bryd, y Darian Her yn mynd nôl lan y cwm I Pontypool. Mark. Gormod ar y gic. Dewr gan Morgan Williams, nôl dewni. Scrum neu dechrau o'r 2 ar hugen, be byn nhw moyn. Scrum dwi'n siŵr. Bydde ti'n meddwl o'r scrum iddo fe. Cic wael fyna. Gan Kieran Meek. Wedi bod yn eitha angyson gyda'i gicio fel. Gweld fe'n trial wneud, ond fi'n gweld Pontypool yn dechrau symud y bel trwy'r dwylo nawr. Dwi'n wedi pan maen nhw ar y trod mlaen. Just gormod â ni, ddim digon gywir. Oh, right. Oh, you okay, yeah? All right. Let's go. You had me in a panic, guys. Ni yn y cwarter ola a Rodney Parade. Casnewydd 24. Pontypool 29. I feel your point to the scoreboard. He just wants to rub the blood off, boys. Where are you scrummaging? Ucha bwyntiau. Allwch chi gwylio ar YouTube nos lun, ond ar S4C nos fawrth am 10. Gemau ail gyfle, lle bydd Pontypool yn chwarae. Pwy? Mae rhaid I ni aros I weld. Nos Iau nesaf. A rownd go ginderfynol am gwarter I 5. A'r ddwy rownd ginderfynol yn fyw ar S4C. A rownd erfynol ar y 10fed o fai. Canarfon yn erbyn y Flint, dydd Sul am 3, Cwpan Cymru. Fan hyn yn Rodney Parade. Bydd y lle
yn llawn cofis dre. A cefnogwyr y Flint. Reset, lads. Here we go, boys. Yeah. Quick reset, boys. Just quick reset. Lawr â ni at Lauren yn sydyn, dwi'n meddwl. Craig Evans yn cadw cwmni fi. Nes i roi ffocws ar y perfformiad a pa mor bwysig oedd hynny cyn y gêm. Gyda 60 munud ar y cloc. Pa mor hapus i ti, Craig? Weddol hapus. Yn amlwg mae eisiau bach egni arni ar y funud. Boys yn dechrau blino a yn amlwg mae Casnewydd yn mynd i war hefyd. So, just rhoi bach mwy egni mewn y tîm na, ond weddol hapus hyd yn hyn. Ond oedd hynny yn rhannol oherwydd yr egni ni wedi gweld, chymon, hanner cynta, y blaenwyr yn ennill y gwrthdrawiadau, eich naw yn edrych yn hynod fywiog heno. Mae boes yn rhoi popeth mewn i fe. Fel ni'n gweud cyn y gym, mae bach o hyder dyn ni ar ôl y penwthnos, a mae boes jyst yn ffeito am y Cris i'w yn hosgran. So, really hapus gyda'r performer hyd yn hyn, ond mae 20 munud i fynd am rai ni'n neud siwr bod ni'n dod mas. O'ch chi wedi sôn am ennill gyda Mantis o 15 pwynt a codi o waelod y pentwr? Na, dim yn gwybod. Yr unig beth ni wedi bod yn trial edrych arno yw just dod ma rhoi gêm da i Casnewydd, a os ni'n rhoi beth ni'n gallu rhoi, byddwn ni yn y ffait ar y diwedd, a gobeithio bydd ni'n dod mas yn ennill. Craig, diolch yn fawr am amser. Trosedd yn y sgrym yn erbyn Casnewydd. Cic rydd yw i, Sam Scaff. Ddim wedi cael ei lorio, gallu mynd a ennill metr yn ddwy fach ychwanegol. Mike Herbert. Mewn i Hunter Ward, trwy Hunter Ward. Mewn i Sam Skinner. Chwarae'r naw. Na. Meek. Move! That's too slow, boys. Cael ei cosbi. Rhys araf yn symud o ardal y dacl. Cedi bo fi wedi gweld rhif 16 oeddi yn Eirin James ond ne Owen Popple sy'n yn gwisgo 18. Owen Popple sy'n ar y cae. Eilydd arall, Ryan Jones arno. Fine, we're going to go back though. Mantis gael ei wario fyna i Pontypool. Casnewydd yn rhy araf i rolio i ffwrdd. Craig Evans fyna'n sôn yn byti falle'r egni yn dechrau cwmpo gan Pontypool. Ni amer un peth gan Gasnewydd, rili nwedig os maen nhw'n araf yn rolio i ffwrdd ardal y dacl. Dyma cyfnod yr gêm nawr, yr 20 munud ola, 15 munud ola. Two players wrong side tackle. Dyma pryd mae disgyblaeth yn hynod o bwysig. Mynd am y gic ma nhw, mynd am y pwyntiau. O, pam lai, ie. Neud un 8 pwynt o fantes wedyn. Pat Lewis i ar y can, gwisgo 23. Yeah, is that okay? Owen Popple yn gwisgo 18. Edrych am rifau arall, Scott Matthews mlaen hefyd. Kieran Meek. Ianel yn gywir ddwywaith. Mae so'r 5 cynnig mae wedi cael, ond mae'r awel mae'n tricky heno. Ond yn gic bwysig. Mae wedi bwrw'r postyn! Bron a eistedd lan. Mae e'n eistedd lan i Carrick McDonough. McDonough yn cael ei lorio. Ond i Ackerman wedi dwy'n y bel na ar lawr. Ond dwi'n meddwl bod e. Gwaith gwych gan y canolwr. Leave it, it's Newport ball. The player won it. Ackerman. Mor gyflym ar i Carrick McDonough. Use it, lads. Dyna'r bel mae yna i gael ei chwarae. Rhaid chwarae a Henry Palmer yn cyrraedd mewn amser. Pwysau ar drod chwyth Morgan Williams yn clirio. Wel, mae'r gêm yn gyda popeth, yn yw e. Ni'n cael ei dyddan, ni'n llwyr hyn yma yng Nghasnewydd. Mae'n jyst mae'n feddi ffwrdd. A troi y bel na drosto fyna, da iawn Ackerman. Ie, mae fe yna jyst i dwy'n y bel. A Mikey Herbert yn gadael. Access inside 5. Nawr mae Ryan Jones ar y cae. First stop. Sam Scaff sydd ar bel. Ellis Lewis yn moyn ni. Mae honi yn cario. Cyrraedd y llawr hefyd. Ydy hwnna'n. Ac yma unwaith eto. Penderfynu rhyddhau y bel o tro yna. Dyfarnwr, ddim yn gweud dim byd. Basna just man. Ellis Lewis.
i Scott Matthews. O, mae hwnna'n esgeilus iawn gan y mewnwr. Mae fe'n gwybod yn syth beth mae wedi gwneud. Mae'n ymddiheuro fyna i'w dîm. Pontypool just bach yn colli siap fyna. Casnewydd yn dechrau roi'r pwysau yn nhw. Ond ie, hwnna amlwg mlaen. Ie, dyna'r basath man. Tymor Casnewydd yn un rhyfedd, ac os wnaethon nhw golli y 5 gêm gyntaf, wedyn ennill y 4 nesa, colli unwaith, wedyn ennill y 6 gêm nesa, cyn nhw golli nos iau ddiwetha o flaen y camerau. Efe na bydd i tynged nhw. Heno. Ond yn fwy na hynny, bydd nhw'n colli y tarian her. A ni ben o sgrym. Kick-off yn mynd o blaid Casnewydd. Y tarian her wedi bod yn rhanbarth y dreigiau. Bron am y tymor. Glynebwy. Casnewydd. Os byddai Pŵler yn ennill, byddai'n aros yng Ngwent. Not for me, I felt it was a good reload. Initially, maybe. Then it was a really good platform and then across her. Un o'r drosedd. Ongl. Yeah, I did answer him. Dylan Keller Griffiths yn gadael. I felt on the set there was a slight drop to knee, but then there was a very good reload. We had a good platform, ball in and across the scrub. Agree first of all, but then it was a good reload, so I played through. Yeah, and I've done that all day. I know you are, I know you are. I know you are. I'r cefn mae Casnewydd yn mynd. O, Basso yn eistedd lan. Yr eilydd ar y cae a'r bas nôl tu fewn. O, Welsh. Tackle gan Ellis Lewis. Yn codi am mynd, just y bryn. Rhaid i ni ymantro fe symud. Symud, a mae wedi llwyddo gwneud hynny rhyw ffordd neu gilydd. Codi am mynd. Yng Nghysgod Pys Pontypool. Codi am mynd unwaith eto. Cobi Risiau igen dwi'n meddwl. Ar ei gefnu. Dyma i chi gyfle gwych fan hyn. O, yr ongl yn un berffaith. Eilydd arall yn croesi. Brogan Leary yn croesi i Gasnewydd. Ni'n gyfartal a mae'r trosiad yn weddol syml am gêm. Mae just yn dangos yn yw pa mor bwysig yw ei gymryd eich ciciau chi. Ti'n y ddoi dîm wedi colli cics. Ond just fan hyn, just look a bounce mewn i fasged Casnewydd. Ond unwaith eto, to'r Ellis Lewis fyna gyda'r dacl gyntaf. A just cam trafod fyna. Diffyg o fathrebu falle rhwng Meek a Lewis. Wneud y rhediad yn hawdd i Brogan Leary. Penny i ddod i Casnewydd ar y blaen. A mae wedi llwyddo gwneud hynny. Trial edrych nôl. Dyma'r tro cyntaf ers yn gynnar iawn yn y gêm. Ar ôl y cais cyntaf na i Gasnewydd bod nhw wedi bod ar y blaen. Ond ni mewn yn y 10 munud ola nawr. Diolch i'r cais gan Brogan Leary a'r trosiad gan Carwyn Penny. Mae'r sgorfwrdd nawr yn adrodd stori bod Casnewydd ar y blaen o 31 i 29 yn erbyn Pontypool. Use! No, no. 2. Ask the question, don't come round. Pwyntiau diri yn cael ei sgori yn Super Rygbi Cymru. Mae'r bel yna yn eistedd lan. Hunter Ward yw hwnna. No one's there, you pulled away. Mae'r gêm yn agor reit lan nawr. O, mas yn Llydan. Y gic, efed yna'r opsiwn ore. Odi wy'n eistedd lan. Odi wedi mynd mlaen. Odi mai. No. Excuse me. Yes.
Sorry, should I answer? No, I know you're talking. No, I said I felt you were both going for the ball rather than the tackle. Wait, just come on. 10. Kobe Risodd yn chwarae mewn o'r dwylo da. Tom Hop ar gic trwodd. Falle o Lucas Welsh o flan. Y gic na o nath y bel mlaen o'i lawe. Sgrymu Pontypool. Just 13 more players to offer out now, is it? 13 more to offer out. The job's done then. Crouch. Bind. Scrum holl bwysig I Pontypool. Okay, I know there's a lot of subs, lads. Time off. We're not going to lose any time here. Tom Workman arno yn gwisgo 17. This side of scrum is early in. We've had some subs, lads. Just get it. Let's find our middle, please. Reng flan gwbl newydd gan Gasnewydd nawr. We're not going to lose any time. I'll put time on when we go set. Un eilydd fi meddwl sydd ar ôl ar y fainc gan Gasnewydd, sef Cerrig Smith. Crouch. Bind. Set. Scrum yn ddigon cadarn. Defnyddio'r gwynt mae Mika am wneud. Dod o hyd I Morgan Williams. Agor I lan I Leary. Sgorio'r y cais. Llygadu bwlch bach. Y bwlch yn cau. Mas I Joe Westwood. Sam Scarf unwaith eto I dwy'n y bel yna. Am y trydydd tro, os nad y pedwaredd tro. Pontypool un chwaraewr yn bryn, mae'n anaf yng nghanol ca. Joel Mahoney oedd lawr, mae wedi llwyddo Cody. No. Now it's out. Yn ôl i'r llinell ymosodol. Hill. Dan Hill yn cario. Torri yn bylchu trwodd. Pat Lewis. Mas I Duggan. Johan Duggan. Cymorth ar y tu mewn. Fe'n torri nôl tu mewn. Mae'n cael ei lorio. Just y bryn. Y bel yno. Yn codi am mynd. Mae Pontypool. Dalwch sôn. Be sydd wedi digwydd? Dewch I ni gael y sgwrs. I've got it held up player onside. Have you got anything different? No. Held up. Held up. Goal line drop out. Dim cais. Pwy nath wneud y dacl? Ond y camera yn gweud Carwyn Penny. Held up. Wow. Multiple players Duggan down. ar bylchiad. Dyle fe di paso Sioner Harris. Ond y ddynion ar y tu fewn. Fi ddim yn gwybod yn y foment, mae rhaid I mynd amdani yn os e. Oedd y dynion ar y tu fewn, ond nhw ei hunain yn dweud fe mynd am e. The tacklers rolled our side. Okay. Affecting the ruck. Yeah. It's like them in the first half when you get them apparently. Yeah. We can just that because they've rolled Lucas our side. Welsh oedd ar dacl. Dynion nôl ar y tu fewn. Dyna'r dacl gan Welsh. Is the players up injured? 2 seconds. Let me just. Gallech chi gosbi Brogan Leary am yr ongl. Ond oedd y bel dros y llinell gais na. Os I wys dim ots fa ongl. Fi moyn gweld e'r ongl fi ddim yn gweld. Make it subs. Time off. Cody. A dwi ddim yn gweld I lawr Carwyn Penny. Carwyn Penny ni'n ardderchog. Yn dal y bel an. Pwy oedd ni'n mynd? Dwi ddim coed yn siŵr os taw Ryan Jones oedd dwi ddim yn meddwl. Drop goal bach. Meek. Ond am bryn yn dwi. Oh. 22. Hael ddechrau o'r 2 ar 20. Dyn ni ddim wedi cael gol adla man hon. 22. Oh, Mark, sorry. O'n ni wedi cael pob dim arall. Pump cais yr un. 10 cais yn yr ornes. 60 o bwyntiau. Meek I Scott Matthews. Scott Matthews yn cael ei lorio. Ellis Lewis. Meek. Llinell amddiffynol. Casnewydd yn ei wynebe. Newid yn y cyfeiriad. Mahoney. Joe Davis. Davis yn cario. Sam Scarf yn torri trwodd unwaith eto. Dyma le mae Pooler yn moyn bod. Aros yng nghanol ca. Meek.
Mas yn Llydan. Pat Lewis mas yna unwaith eto. Cario, Cian Best. Un sy ar ei gefnau, Tyweilydd yw Scott Matthews. Meek, ni gyn nhw moyn mynd yn rhy Llydan. O bosib cadw'n dyn i weld os bydd Casnewydd yn ildio. Kick-off, scarf, am gêm a fe wedi cael. Mae rafi pethach lawr, mae Scott Matthews yn edrych am y drosedd yna. Ne, gol adlam wrth gwrs. Meek, maen nhw yn mynd yn Llydan. Marcus Jones, torri nôl tu fewn. Y cymorth yna, Casnewydd. Odyn ni wedi troi'r bil y drosto, odyn maen nhw. Gwaith gwych unwaith eto. Pwy sydd ar lawr myna? Ife Westwood yw e. Release. Ian wir. Gwaith gwych gan Joe Westwood yn dwy'n y bil. Lucas Welsh yn clirio. Y bil, odw i'n fyw. Odi, Meek. Mewn at ganol cam a fe mynd Carwyn Penny dros y bil. Odw e'n mynd i ennill i. Nadi, mae dal yno. Rhwng goesau. Kieran Meek. Hill yn codi a mynd. Back with it, Newport. Os yna ddrama ar ôl yn y gêm o Sioned Harris. O, fi'n credu bod na Rhys. Fel ti dweud, Pontypool yn treul cadw un dyn nawr, tra denu Casnewydd i wneud y gamgymeriad nesaf. Dyna be chi moyn. Cymorth ar yr ysgwrdd wrth godi. Ond eto dros y bil yn gryf. Cerrig Smith nawr ar y cadw, i'n meddwl. So Pontypool bod yn falus yn bod nhw ddim yn cael ei ynysu. Mae nhw wedi gweld llygadu bwlch. Dygan unwaith eto. Trial mynd ar y tu fas. Bron yn y doi ar hugen. Codi a mynd. Meek. O, yn cael ei lusgo dros yr yslis. Na, mae'r bil. Dal yn fyw. Marcus Jones yn cyrraedd y llawr. Scott Matthews yn codi. Leave it. Good. Go back, lads. Ryan Jones sy'n dros y bil yn gadael i Dan Hill. Mae'n mewn yn y doi ar hugen. Jones. O, mae fe wedi cael ei ynysu. Ac yn gryf dros y bil o Callum Bradbury. Just yn cael ei ynysu. Nath Ryan Jones, dwi'n meddwl wrth fynd, a Callum Bradbury yn ennill y gigos. Pa mor allweddol gall honna fod? O, fi'n credu Time is off for your gall ni amau bod Pontypool efallai wedi gweld y cyfle ola nhw. 2.5. Yn diflannu fyna trwy Callum Bradbury. Beth wnaethon ni sôn yn fe Rhys yw bod Pontypool ddim yn cael ei ynysu ar union beth digwyddodd. 2.5. Dyna'r diniaeth ennill y gigos allweddol yna. A'i atgoffa Sioned Harris bod dim rhaid i'r seren y gêm ddod o'r tîm sy'n ennill y gêm, Sioned? Na, iawn fi'n deall ni. Ond tod, You got in, you young. mae'n aros yn glos fel un yn yma. Tod gall unrhyw'n o naill tîm neu llall. Hawli o'r gwobr. Wel, newn ni drafod pwy sy o dan ystyriaeth. Wel, mae yna dipyn o dan ystyriaeth. So mae yr ochr Casnewydd, dwi'n credu bod Carwyn Penny a Joe Westwood yn bendant yn ei argraff. Gyda fe, maen nhw wedi troi y pêl i drostodd. Newn ni sôn bach mwy wedyn. Ie, agos mae'r bêl dal yn fyw. Johan Duggan. O, Hunter Ward yn gloi mas o'r blocs. Mahoney eisiau cymorth. Pat Lewis mewn ar ei ysgodd e. Ellis Lewis, fe di cael gêm dda y mewnwr sydd wedi dod o Gastellnewydd a Abertawe. Ffindo'i ffordd i Pontypool. Nhw wedi llwyddo cadw Marcus Jones yn weddol dawel. Cian Best yn cario. Eto mynd yn Llydan. Be maen nhw'n gweld mas yma. Trio cael y bêl. Mahoney. Tackle wych gan Kobe Rees. Reit rown y sodle. Ac yn gryf dros y bêl. Mae Harry Ackerman. Mae'r canolwyr wedi bod yn wych yn amddiffynol yn ardal y dacl i Gasnewydd. Kick-off arall. Faint sydd ar y cloc? Wel, just dros rhyw funed. Wel,
Westwood a Ackerman, y ddoi yn nhw'n ardal y dacl. Wedi bod yn hynod effeithiol I Casnewydd yn droi pel na drosodd. Pontypool yn euog eto, jyst cael I ynysu, neb yn cefnogi. Cyrff wedi blino. Ie, gweld yn glir hwnna. Amseru hwnna yn berffeth. Wel, Casnewydd wedi gyhoeddi bod nhw wedi dewis seren y gêm I hunain. Dyn ni ddim wedi eto. O, nid y bas orau, ond mae'n llwyddo cyrraedd Carrick McDonough. Cripad I ffordd yn agos at hanner ffordd. Ddim yn cam sefyll oedd Toby Rees, fel dros y bel, ond y bel dal gan Pontypool. Scott Matthews. Cymryd 2 i'w lorio. Newid cyfeiriad. Mas o'r drws gefn ond y bas wedi mynd mlaen. I think he got back onside. So we'll just go knock on. Scrum fydd I. Sioned Harris, pwy yw seren y gêm Super Rygbi Cymru a pam? Wel, fel nes I sôn, mae'r gêm yn hynod o agos. Gweitha, mae Casnewydd sydd wedi ennill y gêm. Yr un gŵr sydd wedi sefyll mas I fi trwy'r gêm gyfan. A fi'n mynd gros gran fan hyn. Yw boi na fyna, Sam Scarf. Fi cael mae fe wedi bod yn arbennig I Pontypool hyn yma. Yn y scrum wedi arwen, droi y bel drosodd mewn ardal dacl. Cais wedi sgorio. Mae fe wir wedi arwen o'r blaen fel mae yn ei safle. Seren y gêm I fi yw'r gŵr na fyna, Sam Scarf. Cytuno'n llwyr. A Siona, dyna'r weithred ola di. Nôl awr I studio. Mae'r cloc yn goch fan hyn a Rodney Parade. Does dim rhaid I Gasnewydd wneud dim byd, ond rhoi pynt I hon mewn i'r eisteddle. A dyna yn union beth sy'n mynd I ddigwydd. Dim trosedd yn y scrum. Y chwibad yn mynd sy'n cyhoeddi diwedd yr ornes yma, diwedd darbu Gwent am gêm. Gêm a hanner a Rodney Parade. Pontypool di taflu popeth at Gasnewydd, ond Casnewydd di llwyddo rhyw ffordd neu gilydd I ennill yr ornes yma. Gornest a hanner. 5 cais yr un, 10 cais yn y gêm, 60 o bwyntiau. Y gwahaniaeth, y cicio am y pist. Y gŵr yna, Sam Scarf, gath I gyhoeddi yn seren y gêm. Ben Roach, y captain buddigol. A mae'r tarian her yn aros yng Nghasnewydd. 10 cais, 5 yr un, gêm a hanner yn Super Rygbi Cymru. A mae Pontypool yn mynd I orffen ar waelod y pentwr, ond bydd neb yn fwy'n chwarae nhw os ydyn nhw gadw mlaen I chwarae fel yna. Y sgôr terfynol, Casnewydd 31, Pontypool 29. Dyma ni te cadarnhad o'r tabl fel mae pethau yn sefyll. O'n i'n gwybod bod Casnewydd yn sicr o'i lle yn drydydd. Oedd cyfle, ni'n meddwl falle bod cyfle gan Pontypool ar un adeg I godi o waelod y pentwr gan bennu'r gêm gyda mantis o 15 pwynt neu mwy. Ond na, maen nhw nawr yn degfed a mi fyddan nhw yn chwarae yn y gemau ail gyfle wythnos nesaf. 4 gêm arall I ddod I chi. Cofiwch, wel, syni'r tabl fyna, bydde buddigoliaeth I Lynebwy yn erbyn Cwins Caerfyrddin yn ddigon I telio ei lle ar frig y tabl. Mae dal y cyfle gan Cwins Caerfyrddin I osgoi'r gêm y gyfle, ond mae angen canlyniadau eraill arnyn nhw I fynd ei ffordd. Felly, Rygbi Gogledd Cymru. Mae tynged nhw yn ei dwylo ei hunan. Os maen nhw yn ennill, maen nhw'n sicr o'r chweched tafle ac yn osgoi'r gemau ail gyfle. A cofiwch, mi fydd cyfle gyda chi wylio i'ch bwyntiau'r gemau yna I gyd fel arfer ar YouTube nos lun wedyn ar Darllediad ar ôl am 10 o'r gloch nos Fawrth. Nos Iau nesaf. Nim cweit yn gwybod pwy fyddwn ni'n dangos, ond mi fyddwn ni yn dangos gêm fyw I chi ar yr amser arferol o chwarter wedi 7. A wedyn y rown go gynterfynol
ar Ebrill 5 ar 20. A'r S4C i chi. Gareth Williams a Sioned Harris yn ymuno fi, ond dyna ni, Casnewydd, maen nhw wedi gorfod gweithio yn dyn nhw am y fuddugoliaeth na. Pontypool heb Sioned wedi taflu pob dim atyn nhw heno. O, yn bendant. Fi'n credu oedd Pontypool hollol iddiannol o'r fuddugoliaeth fyd sy'n nhw wedi cael ei, ond nath Casnewydd jyst dangos goruchafiaeth nhw rheolaeth gêm ar y diwedd fyna. Nath nhw ddim wneud yn hawdd iawn i Pontypool a am gêm yn y fe, Darby Gwent, o'n i'n disgwyl bach o gyffro, ond oedd hwnna'n rhywbeth arall. A fi'n credu, oedd e jyst yn dangos fed pa mor bwysig yw ei gymryd y 2 pwynt y trosiad oedd i wrth y geisiau di a'r 3 pwynt efallai, achos mae fe gyd o lawr i, fel ni'n dweud, gyd o lawr i 2 pwynt yn y diwedd. Ie, chwip o gêm, ac am y wargylch fyd. Cefnogwr Casnewydd sy'n dathlu nawr, ond dwi'n teimlo mai pŵl oedd hyn oedd ni'n clywed drwy gydol y gêm. Wargylch ffantastig ma. Oedd y stand yn llawn na, fel chi dweud, oedd Pontypool wedi dod lawr a cwpl o buses fi'n credu o'r sŵn yma. Ond oedd e'n gret, gêm gystadleuol, reit i'r diwedd, ddim yn siŵr beth oedd yn mynd i ddigwydd nesa. Ond ie, moments pwysig yma, fel ti'n gweud Sioned ar ran yr agwedd cico. Bwrw posting gyda'r cic-os yma. Byddwn ni wedi licio gweld nhw'n mynd i'r corner fyna, fel oedd y sgarmes wedi mynd yn y hanner cynta. Ond na fe, penderfyniadau fel a sydd mae pobl yno yn y gêm. Yn drenu, really, i Pontypool. Fi fel arfer eitha da cadw cyfrif y geisiau. Dim yn gwybod os nes i lwyddo, dim meddwl deg yn y diwedd, a dyma'r un allweddol beth bynnag. Brogan Leri yn mynd â hi. Siaradwn ni trwyddo hwn, Sioned. Ie, wel, just cais rili i'r bach o look gyda fe. Dyw'r bel ddim yn mynd i'r dwylo fyna, ond mae fe'n bwysio fyny aethweth eto. Ellis Lewis, oedd e'n amlwg iawn i Pontypool yn rhoi y gwrthdrawiad gyntaf na i fewn. Ond Casnewydd wedyn, jyst yn dangos gorchafiaeth dealltwriaeth nhw. Fy'n ein, jyst cam diffyg cyfathrebu fyna rhwng Pontypool a jyst creu yr ogoriad hawdd na i rydych drosto i Casnewydd. Morgan Williams dar yn ymuno ni. Llongyfechiadau mawr. O'n i'n gwybod hyn oedd hi'n gêm rhwng, wel, Darllediad, y gyngrar, y tlws, a'r tîm a'r waelod y pentwr, ond dwi'n meddwl oedd hi'n timlo fel yma sy'n y cae, oedd hi? Na, dim yn gwbl. Da ni'n hapus gael ei fuddugoliaeth, ond dwi'n meddwl bod ni'n hapus ar y perfformiad. Pob clod i Pontypool, oedd nhw'n gorfforol. Nath nhw'n gwneud pethau'n anodd iddyn ni. Dwi'n meddwl da ni bach o lwcus i gael ei fuddugoliaeth yn y diwedd. Ddim falle'n hapus gyda'r perfformiad, ond yn hapus gyda'r ffordd reolwch i'r 5 munud ola na, achos yn y diwedd, oedd e'n teimlo fel bod chi'n troi'r bêl drosodd tro ar ôl tro ar y degau hanfodol. Na, oedd amddiffyn ni'n dda. Oedden ni'n gweithio'n galed yn edrych yn y blaenwyr, a oedden ni'n gallu troi'r bêl drosodd. So ie, dwi'n meddwl y work rate yna, ella y cywirdeb ddim cweit yna yn attack, ond na, oedd y work rate yna. A ddod â chi mewn. Ges ti noson mis iawn yn diwedd na fe, ges ti sgores ti'r gais ti, oedd Iowan Dygan yn llon llaw i ti. So, beth yw'r targed nawr sy'n mynd mlaen i gêm yn nesaf? Beth sy'n angen gwella, beth yw'r nod? Wel, mae'r perfformiad angen gwella, ond y nod ydy ennill y gyngred. I fynd a pa bynnag da ni chwarae yn y chwarteri, a wedyn gobeithio symud ymlaen a ennill y gyngred fel nathon ni llynedd. O ran perfformiad, dwi'n meddwl mae'n lot o bethau da ni angen gwella. Da ni wedi bod mewn ffom da ers dechrau'r flwyddyn, a dwi'n meddwl da ni'n teimlo fatha yn y thosau dweitha, ella bod ni'n gyrffiau bach yn sôr, a ella bod ni wedi blino tipyn bach, so dwi'n meddwl bod ni'n falch i gael wsos i ffwrdd os nesaf, a trio gwella'r perfformiad na mynd mewn i'r chwarteri. Chi'n amlwg y tîm sy'n effeithiol wrth i chi fynd mewn, chi newydd ennill y cwpan, ennill chi'r gyngred, llynedd yn dod o trydydd safle yn y gyngred. Oeddi hwnna'n rhywbeth chi'n cymryd hyder wrtho? Yndi, dwi'n meddwl da ni'n hyderus bod ni'n gallu ennill bob un gêm, ond mae rhaid i'r pethau syml na fod yn iawn, dwi'n meddwl. Mae blin yn rhoi pob clod iddyn nhw, mae'r sgrym, mae'r llinell farfer yn gryf gyda ni, so pan da ni'n mewn i'r 22, da ni'n disgwyl mynd i ffwrdd efo pwyntiau. Lle mae'n rhoi bach yr hydydd i'r olwyr wneud y pethau da ni isio. Llongyfechiadau mawr, gêm gwych heno a canlyniad wrth gwrs yn mynd o'ch blaid chi. Felly mwynhewch heno. Diolch yn fawr. Ewn ni nawr i gael mwy o mateb mat ar y cae gyda Rhys ap William. Yeah, Harry Ackerman a Ben Roach sy'n cadw cwmni fi. Harry, what a game to start with. 10 tries, that was an absolute belter. Yeah, it's definitely. It's always going to be good with a Gwent derby on Rodney on a day like this. So, yeah, glad that it lived up to what we thought it could be.
great with ball in hand, but you and Joe in the centre were crucial with a couple of turnovers as well. Yeah, it's always fun playing with Joe. You know, we train day in, day out, and it's always fun to actually get a chance to do that on the weekend. And yeah, it shows that we can try and do some good stuff there. What about Super Rygbi Cymru? You know, you want to play regionally, but what kind of platform is this? Yeah, it's really good. Like when we don't get a chance to play for Dragons, like it's always fun to play for Newport. We play a good brand of rugby, and I've had near about 30 games now for the club, so I always enjoy it whenever I get a chance to play. So yeah, it's really good. A couple more to play this year. Thanks for your time, Harry. I'll turn to the captain. Ben, like I said, what a game that was. What was it like to play in? Oh, it was tough. It was tough. It was end-to-end. Like, fair play to the boys. The credit to go all the way down to the trial and hold that one up there. But, yeah, just to echo what Harry said, it's always going to be tough in a Gwent derby. There's loads of emotion in it. And obviously there was something to play for today with the Shield. So just credit to the boys for digging in those defensive sets. I think you finished third last year and won it from third. You're going to be third again when the season finishes. Are you going to win it again this year? That's always the goal. Going into it, there's always the goal. And to win it last year was amazing, but it's even harder to back it up and to win it again. So that's the goal, that's the aim. Obviously, we won the cup, kept the Shield now. So to get that triple, that treble is amazing, and not many people get to do that. So that's the aim. Lots of rugby to be played. Thanks for your time, Ben. Thank you very much. Thank you. Sy'n yn y gêm yn y pen draw yn mynd i Sam Scarf sy'n dipyn o ganmoliaeth yn dyw e Sioned pan o'n ni gyd yn gytun bod yn heiddi'r clod ond wrth gwrs ar ochr y tîm collor. Does i gros grant yn bach hwnna trwy'n rhoi'r Sam Scarf ond o'r dechreuad trwy fan hyn y cic gyntaf mae fe'n neud ei bresenoldeb yn amlwg fan hyn a oedd e just mor corfforol a egni uchel trwy gydol y gêm oedd e'n nuisance yn ardal dacl, oedd e'n troi y pêl drosto, a pob tro oedd e'n cario'r bêl, oedd e'n meiddi'r amddiffynwr gyntaf, oedd e'n neud metre i'w dîmau. A trod, fel ni'n sôn o hanner amser wnaethon ni dweud bod e fel rhengol ychwanegol ar y ca, a oedd e'n hynod effeithio gwneud ac wrth gwrs sgorodd e'r cais na wedyn hanner cyntaf. Felly, ar y tîm nath colli, i fi, fe yw'r un unigolyn nath sefyll mas dros y ddoi dîm. Cytuno'n llwyr, oedd e'n amlwg iawn yn popeth oedd e'n neud. Oedd e'n real arwen yn popeth. Oedd gret i weld, oedd hwnna'n mynd tan y diwedd. Ni'n gweld traddodiad yna fel y reng flan yn cael ei newid 55-60 munud yn ath reit i'r diwedd a oedd e'r un mor effeithiol a oedd e'n cael impact yn hwyr yn y gêm. Fel chi'n gweld oedd e'n cael yn gynnar yn y gêm, so war y teg iddo fe. Ie, ni wedi gweld yn syrenu dim o dreigiau pŵl a tîm Cymru Danigen wrth gwrs a mae fe nawr gyda Rhys ap William mas ar y cae. Odi ma fe, Sam, 80 minutes, you don't always get what you deserve out of a Gwent derby. Player of the match, is there any consolation? Not really, no. I think the biggest thing we can take out of it is the grit. We've had a tough season. Things have been said, teams counting us out, but I think the last two games we've shown a real Pontypool attitude, and it's good to see. Yeah, because you get another chance, you're into the playoffs, so you've got another bite of this cherry, and from what we've seen tonight, no one will want to play Pontypool. Oh, yeah, I'd hope so. I hope we send that message out. I hope they realise when they play in Pontypool, it's not going to be an easy day. It's going to be a tough graft all the way to the 80th minute, which shown today. And yeah, hopefully we've peaked at the right time coming into the playoffs now, and you only need 3-4 wins to win the league. I asked Harry Ackerman what Super Rygbi Cymru is like, really, because you're in the Dragons squad. All of you in the front row, in the pool of front row, are Dragons squad members. What kind of a bedding is Super Rygbi Cymru to prepare you for that next step? Yeah, it's massive. It's massive. Like, you can scrummage and train in as much as you want. You're not going to have the same opponents every week. You coming in, yeah, someone's going to be cutting angle. I just get deep in the scrums now, but people are cutting angles. All right, I love it. People are cutting angles. The older heads are, dark arts. They know what they're doing. You can't learn that on a scrum machine. Coming out, playing every week is essential. Especially, I'm getting old now, I'm 22. Especially the younger boys, 18, 19, coming up. You've just got to play. You've got to play every week as much as you can. How far can you go? You take it game by game. You're into the playoffs. You look at who you're playing. We're not quite sure yet who it's going to be. You've got to wait for the results. But you confident you can go anywhere away from home? Yeah. As you've seen today, we got the best fans in the league, and I back 100%. Noisiest. So, away games are home games for us without fans, and I do believe we're peaking at the right time and we can beat anyone. Brilliant. Sam, go and have a well-deserved sit down and a shower. Thanks, mate. Thank you.
Wel, nes i drial dy ore, Siona, drwy roi syr yn y gêm i blesio fe, ddim cweit wedi llwyddo heno. 66 o ymddangosiadau. Mae rai fod e'n awch i wario'r lefel uwch. Mae'n fwy ifanc, mae'n fwy uchelgeisiol. O dwi'n barod i gamu mewn i dîm y dreigiau chwarae yn gyson, Gareth? Yn sicr, o gwmpas y ca beth mae wedi dangos heno, a hefyd, sôn am bwyty set piece a gweddau fel oedd i taflu fe'n dda yn effeithiol a rhoi sylfaen i'r tîm. Nath e sôn fyna am y scrimmage o, a fel wedys i gyda, sa'i mynd i siarad gormod yna. Ond chi'n gweld, mae'n rhywbeth, mae fe'n ymwybodol o, mae fe'n rhywbeth mae fe moyn datblygu a mynd o reng flan i bachwr, mae'n mynd trwy'r addysg yna. So fydd e'n camu lan, oedd neb yn sôn am Brody Cochran tua 2 flynedd yn ôl, 3 mlynedd yn ôl. A mae Sam Scarff ar yr un fath o llwybr, really. Mae'n bod yn fwy o celeb na Brody Cochran, o fe ni'n gweld gyda'r selfie, celeb yn Pontypool, beth bynnag. Ond Siona, jyst ar Gasnewydd i orffen. O dwi'n beth da, falle, bod nhw'n dysgu gwersi, achos maen nhw wedi gorfod ffeindio'i ffordd trwy gêm anodd heno ar yr adeg yma o'r tymor. Ie, gall ti rai weithio to fel tîm sydd yn gyfarwydd o fod yn llwyddiannus, mynd yn rhy gyffyrddus. Ath nhw i Gaerdydd wythnos diwetha, a rhod nhw gêm i Gaerdydd, oedd Gaerdydd yn siarp, a wedyn dath nhw fan hyn o ma. Fi credu gath nhw bach o sioc gan Pontypool, sa'n cweud y siŵr, ond nhw'n gwybod bod nhw mewn darbu o'r munud cyntaf, ond fel oedd Sam Scarff le fyna, mae fe meddwl falle nawr mae Pontypool yn pico ar y foment cywir, ond falle dyma'r fath o performance sydd angen y Casnewydd i hwpo nhw mlaen falle'r cam nesaf na, lefel nesaf na nawr yn barod am y play-offs hyn. Reit, wel diolch yn fawr am eich cwmni chi heno. Mae Rodney Parade, wrth gwrs y dreigiau sy'n camu mlaen i chwarteri Ewrop dros y penwythnos. Maen nhw oddi cartre yn Parma i herio zebra. Dych chi ddim eisiau colli honno yn fyw nos Sadwrn am 5 munud ar 7 wedyn cyfle i weld i chyfwydiau a Siona Harris eto fydd hi ar S4C am 5 munud wedi 10 nos Sadwrn Cymru yn erbyn yr Alban a Caernarfon yn herio y Flint D-Seal nôl yma Rodney Parade y gêm yna i chi am 3 o'r gloch ar S4C. A mwy o Siona Harris ar D-Seal fyd. Mae'n benodnos brysur iawn i ti. Achos ti yn mynd i fod yn ein stadiwm genedlaethol, Stadiwm Principality. 4 gêm fyw, y cyfan yn cychwyn am 10:30, Blaenau yn herio Abercraf. A mi fydda i yna hefyd yn gwylio Castellnewydd yn herio Merthyr am 5:30. Felly hen ddigon i gadw chi yn brysur dros y penwythnos a hen ddigon i ni drafod unwaith eto wythnos nesaf ar gyfer y gêm ail gyflawn am ffordd sy'n dwywaith amdani i orffen y tymor arferol gyda 2 gêm, 2 o gemau gorau'r gyngrair hyd yma. Diolch am eich cwmni chi.